Ia, croeso cynnas ato ni i'r ofal. Penelin neu penwthnos i bawb adra. Penelin pell hefyd i'r pundit Sion Meredith. Croeso ato ni, Sion. Diolch yn fawr. Gawson ni atgoffa wan ar ddechrau'r rhaglan o fuddugoliaeth Caernarfon pen wsos dwytha ar faes tegid a siawns yn dilyn hynny bod nhw'n cyrraedd heddiw fa dipyn golew o hyder. Ond sicr, canlyniad arbennig o dda yn erbyn y Bala wythnos diwetha. Ond maen nhw'r hediad David, heb golli mewn 7 gêm. A be mae hwnna'n neud yw rhoi hyder i'r tîm ar garfan. Felly dwi'n gweld Hugh Griffiths yn targedu'r gêm yma fel yn un pwysig yn ymwedig gyda Hwlffordd yn y Drenewydd. Ac os di Caernarfon arediad da, Met Caerdydd ar y llaw arall, heb ennill mewn 7 gêm, mae tymor nhw fatha so fo'n datgymalu. Wel, diffygolia yw problem Met Caerdydd ar y foment. Perfformiad da wythnos diwetha yn erbyn Dwrwyddan Cefn, ond yn anffodus ffili cael y gol na. Os allan nhw troi hynny o gwmpas, mae yna cyfle yno. Ond mae Christian Edwards, hefyd mi hwnnw'n gwneud, yw diffyg hyder os nag ti'n sgorio golau, ond mae'n rhoi bach fwy o pwysau yno ti fel tîm. A beth am i ni atgoffa ni'n sydyn o'r sefyllfa'r hyn o bryd fel y gymau yn y tabl. 6 phwynt y fantais gan Ceicona ar y brig yn y frwydr yma bencampwriaeth, ond y frwydr yma am y 6 ucha. A lle sicr yn y gema ail gyfla, dim ond 2 bwynt yn gwahanu Pen y Bont, y Bari a Chaernarfon. Wedi Hwlffordd wrth gwrs yn seithfa, 3 phwynt y tu ôl i Gaernarfon. Mae yna 4 o gemau eraill yn cael ei chwarae prynhawn yma. Mae'r gig gyntaf wedi bod ers rhyw 2 neu 3 munud. Dim golau ar hyn o bryd, ond mi fysa mwy neu lai 3 phwynt i'r Bari a Phen y Bont y prynhawn yma yn sicrhau eu lle nhw yn y 6 ucha. Felly mae Gaernarfon rwan yn ganol brwydr glos gyffroes iawn. Mae yna 5 pwynt y gwahanu 4 tîm a 2 benwthnos ar ôl. Ie, dwi'n gwely rhwng Caernarfon a Hwlffordd i fod yn hollol onest. Maen nhw'n gyfartal hefyd gyda nifer o goliau, felly mae'n hynodyn. Ond fel wedys i ar ddechrau'r rhaglen, targedu'r triphwynt heddi yw nod Caernarfon a Hugh Griffiths yn ymarnu, oherwydd mae'n trip go anodd i'r Seintiau Newydd wrth wythnos nesaf. Ac am ryw reswm, mae'r Bari di llusgo hynny i ganol y miri hefyd. Ydyn, maen nhw, ond mae da nhw gêm galed yn erbyn y Bala heddi, ond dwi'n sicr fydd y Bari yn y 6 ucha. A Bari'r Bala a Drenewydd yn erbyn Hwlffordd gyda llaw mi gawn i'r goliau os byn rai ar eich cyfar chi ar yr egwyl. Ond heddiw, mi fydd Hugh Griffiths siawns yn targedu byd i golaeth fel ti'n dweud. Diolch isio mynd i penwsos nesaf angen 3 phwynt. Na, os yn siŵr os ydy fe Saturday link-up lan i'r Drenewydd i cael y llygar beth maen nhw'n wneud fyna. Ond y peth pwysig yw'r gêm fan hyn heddi, y triphwynt fydd e'n targedu. Diolch am y tro, Sion. Da ni'n mynd at egwyl sydyn. Mae yna rhyw gymyla, llwydion dros dre Caernarfon, dros y bel felen, ond mae pawb yma yn gobeithio camu i awyr las y gema ail gyfla. Byddwn ni'n ôl mewn 2 funud. Mae e wedi rhoi honno yn ei lle'n berffaith.
Mae e'n rhoi 110% iddi heddiw. Croeso nôl i'r ofal, gêm fyw y prynhawn ar sgorio Uwch Gyngrair Cymru heddiw ydi Caernarfon yn erbyn Met Caerdydd. A wedwch chi be, mae yna gol gynnar wedi bod rhwng y Bala a'r Barry, cic rydd gynnar a phwy arall. Ond Chris Venables yn sgorio i roi Bala ar y blaen. Hynny yn 700 gêm Colin Caton fel rheolwr y Bala. Mae'r Seinta hefyd wedi mynd 3-0 ar y blaen gyda llaw yn erbyn y Flint. Reit yn ôl yma i Gaernarfon erbyn Met Caerdydd ac yn holi'r ddau reolwr roedd Ifan Gwilym. Hugh Griffiths, bydd y goliaeth fawr i chi yn erbyn y Bala wrth yswetha. Faint o hwb mae hwnna wedi rhoi chi wrth baratoi am y gêm heddi? Wel, jyst un gêm o, there's no point in ennill. Wrth yswetha, os ni ddim yn ennill heddiw. Dwi'n meddwl mae'r bechgyn yn gwrdd dan hynny, ac jyst edrych ymlaen at heddiw rwan. Christian, Met are winless in the last 7, but do you think your performances recently have deserved more than that? I think performance has been really good, and we've been speaking about that. We have to stick to our principles, and it's really important because if you fall away from your principles, it becomes a problem for you. So the boys have been really good. They've worked at those principles, and just need that little bit of luck. And as you rightly say, winless in the last 7, but it's not for the want of trying. You were at the game last week. You saw the amount of chances that we had, and if we put one in, I think we go and get 2, maybe 3, even 4. So just got to stick to the principles and adhere to those. A gêm nesaf ar ôl heddi, oedd i cartre yn y Seintiau. Ydy hwnna'n rhoi mwy o bwysau arnoch chi gael buddigoliaeth heddi? Dwi'n mynd edrych ar y gêm yma, jyst un heddiw. Mae lot ar y gêm heddiw. Ti'n misio mynd i'r Seintiau newydd i trio cael canlyniad. Os ti'n just gwneud y jobs, os ni'n ennill y ddau gêm, dyn ni yna. So, falle bydd o dros heddiw, ond falle ni'n gwtio tan wythnos nesaf. Gyd i weld. Hugh Griffiths yn fanna'n pwysleisio heddiw ydi cyfle mawr Caernarfon de. Yn hollol, mae'n siarad sens. Targedu y gêm, y 90 munud sydd i ddod yw'r peth pwysig. Neu siw bod y tîm yn barod a trio cael y triffwynt. I fod yn onest, anghofio beth sy'n digwydd yn y dre newydd. Os dim byd allai the wneud o beth i hynny, felly y 90 munud yw'r peth pwysig y pnawn mae iddo fe. Oedda ti'n cyfeirio yn gynharach at wahaniaeth goliau rhwng Caernarfon a Hwlffordd. Maen nhw'n gyfartal ar hyn o bryd ydyn. Ydy hynny'n ffactor heddiw yma o gwbl? Ydyn ni'n disgwyl gweld gêm mwy ymysodol wyrach gan Gaernarfon i gael mwy o goliau? Na, so'n credu. Fi'n credu y peth pwysig yw trio ennill y gêm neu cael canlyniad. Os ti'n edrych ar manylder goliau, fel ti'n gweud, alle fe fod yn ffactor, ond mae hwnna bach o lottery, fo'n onest. Diolch i ti, Sion. Wel, mae'r tîmau'n paratoi i ddod allan, felly da ni barod i fynd draw at ein tîmau sylwebu. English commentaries available via the red button in the company of Mark Jones and Tommy Morgan, ac yma mae'r sylwebaeth yn Gymraeg gan Mark Lloyd Williams a Bryn Thomas. Diolch yn iawn Morgan. Ia, y 6 ucha ydy'r nod i Gaernarfon, sydd heb golli mewn 7 gêm a gorffen yn 7fed ydy'r gobaith i Met, sydd heb ennill mewn 7 gêm. Ac os ydy Caernarfon yn cael canlyniad gwell na Hwlffordd heddiw, yna bydd y ras drosodd am I fydd y Canaries yn gorffen yn y 6 ucha am y trydydd tymor yn olynol. A byddwch chi be, dos erioed gêm gyfartal wedi bod rhwng y ddau dîm yma. Felly mae yna bob argoel am fuddugoliaeth i'r naill dîm neu'r llall yma a'i tîm Hugh Griffiths. A'i tîm y Dr Christian Edwards. A fel y gwelwch chi mae'r tîmau yn ymgynnull o gwmpas y cylch canol ac mi gawn ni enid o dawelwch i gofio cyn gadeirydd y clwb Caernarfon Arfon Roberts yn gadawodd yn ddiweddar. Cofadwriaeth perffaith i gofio cyn gadeirydd clwb Caernarfon Arfon Roberts. Dewch ni edrych ar y tîmau. Hugh Griffiths, mae o'n cadw ffydd efo'r 11 sicrhaodd y triffwynt yn y Bala'r penwythnos dwytha. Diolch i goliau Mike Hayes a Paulo Mendes.
Ond mae yna 3 newid i'r Met o'r tîm gafodd gêm ddi-sgôr yn erbyn derwyddon Cefn, y sadwn dwytha Bradley Woolridge, Kyle McCarthy a Josh Thomas I mewn, a hynny ar draul Joe Evans, Tom Price a Harry Owen. Ia, wrth gwrs, Gaernarfon, Sean Bradley a Mike Case yn nhw. Mae'n wythgar iawn lawr ar esgyll ar y cymorth wedyn I Jack Kenny. Felly mae Hugh yn mynd am 3 o mosodwr gweithgar iawn. Wrth gwrs, mae'n dod am Matt Clyweth I mewn ar benthyg o'r Exam. Felly mae o wedyn yn mynd I angori yn ganol caes yn galluogi Noah Edwards a Paulo Mendes ymuno gyda'r triawd yn y llinell flaen. Wrth gwrs, angen buddigoledd a golia fwy na'n byd ar Met Caerdydd ac wrth gwrs Elliot Evans y pwysau gyd arno fo fod i'r un mwyaf profiadol o'r 3 yn y llinell flaen a fydd Charlie Cosby a Chris Baker yn gobeithio creu cyfleon. Dyn nhw'n sgorio llawer tymor yma, ond fyna bwysau ar Emlyn Lewis a un yn y cefn. Sean Bradley wrth gwrs gael tymor gwych tymor yma. Oedd efo fi yn Academi yn Coleg Menai ac oedd o'n un o'n i'n dod am feb dri cap I Golegau Cymru o gyda o gael diwad tymor gwych ac yn ffodus na athryd allan, ond mae di ddisgleirio wrth gwrs yn 2 darlod dwythau sy'n mynd o Gaernarfon. Ac wrth gwrs Emlyn Lewis mae bwysau mawr arno fo Prynhawn yma I gisio wrth gwrs angori ar amddiffyn a'r cyfarthrebu na I gadw'r triawd na yn llinell flaen Gaernarfon yn ddistaw. Mr Nick Pratt o Llanadyrfdwy ydy yn dyfarnwr ni ac un o dima dafarn Llanadyrfdwy yn dioddar hyn o bryd. Y Flint bellach ar ei hôl I o 4 I ddim gartra yn erbyn y Seintia newydd ac atgoffa chi fod y bala ar y blaen yn y Bari wrth i'r chwaraewyr dangos nad oes le o gwbl I hiliaeth nid yn unig mewn pêl-droed ond mewn cymdeithas. Ar geg gynta i'r ymwelwyr mae yna wynt nerthol yn chwythu ar draws y cae tuag ato ni os liciwch chi lle da ni yn y pwynt sylwebu. Mae Kyle McLagan wedi unioni Kane McLagan mae'n drwg yna wedi unioni'r sgôr ar Barc Jenner y Bari 1 y bala 1 ar ôl I Chris Venables roi tîm Collie Caton ar y blaen yn y gêm hwnna felly y Bari 1 y bala 1 y Flint dim y Seintia newydd 4 mi fyddwn ni yn eich diweddaru chi efo unrhyw goliau fydd yn taro cefn y rhwyd yn ystod y gêm. Met wedi cychwyn y fiwiog dyma Elliot Evans o'n awgrym o ergyd yma rwan I mewn y dawi yn edrych am Josh Thomas ac dechrau pwrpasol marc gan yr ymwelwyr y fan hyn. Ia, ni'n meddwl Elliot Evans wedi cymryd ergyd at y targed a fanna fo'i droed chwith na oedi a wedyn galluogi wedyn I amddiffynwyr Gaernarfon gael ei siap yn ôl fel dyle wedi cymryd ergyd a fanna jyst I brofi Josh Tippett yn y gol yn gynnar ond yna waith gwych gan Gareth Edwards wedyn yn nghanol ar amddiffyn. Gareth Edwards yn dechrau I hanner canfed gêm yn uwch gyngrau'r Cymru y pnawn yma. Bradley Woolridge oedd ben y fanna fo Jack Kenny mae o yn gwneud I ganfed ymddangosiad yn uwch gyngrau'r Cymru. Felly pnawn nodedig I Brad Woolridge ac I Gareth Edwards. Ia, da amddiffynwr canol sydd wedi disgleirio i'r naill un a'r llall yn uwch gyngrau'r Cymru yn y tymhora dwytha. Woolridge dio drwy y system efo Met Caerdydd wrth gwrs Gareth yn chwaraewr profiadol iawn dros ben yn Ogledd Cymru. Mae'r Gwyntom wedi chwarae ran fawr dwi'n meddwl Prynhawn yma felly dwi'n cofio Andy Cale yn ddeitha ni mewn tywydd yma ac Cia trwm iawn a'ch di dynnu y tywydd a'r cae oedd ar y chwarae cael y bêl ar y llawr. Louis Robles gyrraedd y bedwaredd i'r Seintia I ail gol o yn y gêm gyda llaw I ychwanegu at y golia gan Clark a gan Astles a mae'n glawio golia yn uwch gyngrau'r Cymru. Mae'r Bari bellach ar y blaen, y Bari 2 y bala 1 a hynny ar ôl i'r bala fynd ar y blaen. Colin Caton yn apus efo ffordd mae dîm wedi gadw i'r Bari yn ôl ar y blaen a dwi'n meddwl fydd y cefnogwyr Gaernarfon reit apus chwaith fod y Bari yn ennill. Mi fyddwn ni'n cadw llygad arbennig ar y gêm ar Bar Cleddam hefyd y dre newydd
yn erbyn Hwlffordd. Mae rhwng Caernarfon a'r Hwlffordd am y chweched safle yna. Taylor Williams o'n amar, cyn arall o'ch cyn chwaraewyr chi. Ia, mae yna nifer i ddweud y gwir. Wedyn yn ni'n Gaernarfon, mae yna, dwi'n meddwl, 1, 2, 3 arall ar y fainc. A mae yna 2 neu 3 fyd efo'r Met Caerdydd, felly na bod dipyn o chwaraewyr. Mae'n ni'n sôn am tîm colega Cymru, da ni'n sôn amdano fo nawr i Emlyn Lewis. So'r Met yn gallu gwneud o yn yr cwrt Cosby, disgwyl am y tafliad hir i fewn y peniad allan gan Noah Edwards, Paulo Mendes. Ond eich gyffyrddiad hyfryd yn chyfle i gario'r bêl Mendes. O'n i'n meddwl bod yna drosedd arno fo fan am o'n gofyn y cwestiwn wrth Nick Pratt. Ond na, chwarae'ch ymlaen, medda fo. Fan ar dacl i ymaen, dacl hwyr gan Charlie Cosby a'r Paulo Mendes. Mr Pratt wedi gynhapus i'r chwarae Lifon fan hyn. Paulo Mendes sgorio yr ail gôl yn y fuddigoliaeth wych ar faes Tegid yr wythnos dwytha. Felly Gaernarfon ennill o 2 gôl 1 yn y gêm fyw. Yma hefo ni ar sgorio. Parker a'i lygad ar y bêl. Thomas. Josh Thomas oedd hwnna. Edwards. Bêl i gyfeiriad Jack Kenny. Edwards. Dan bwysa. Gan Chris Baker. Swn i'n meddwl bod Christian Edwards yn ddigon bodlon ar hyn o bryd, Marc, efo'r ffordd mae i dîm o'n chwarae. Andi nhw sydd wedi cael rhan fwyaf o'r meddiant. Dwi'n meddwl maen nhw'n cael tipyn o'r meddiant mewn llawer o gemau, ond y broblem ysgyn nhw wedi creu cyfleon. Ac pan maen nhw'n cael cyfleon tro hynna'n golia. Ond fel mae dyma pethau ar hyn o bryd, mae'r Bari, gan i bod nhw ar y blaen o 2 gôl 1 gartre yn erbyn y Bala, yn sicrhau i lle yn y 6 uchaf. Mi fydden nhw yn saff o'i lle yn hanner ucha'r tabl, yn dilyn y toriad y penwythnos nesaf. Mi fydd y gemau i gyd am 5 o gloch ar ddydd Gwener y Groglith. A sgorio yn fyw yn un o'r gemau hynny. Ond ni'n aros i weld sut mae'r ras yn mynd. Yr os ar 4 tîm yn ennill y Brynholm. Jack Kenny, long llaw. I'r ymddiffynwyr. Yn o brofiad gyda fo. Statyn. Neil Gibson. Oedd ond yna. Roed uchel. Dwi'n mynd dall i mae'r chwaraewr arall ar ei ben i lawr. Dyle fe wybod bod o'r i ben mewn peryg ac efallai, wel, cyn ymosodwr wrth gwrs, mae rhaid chdi'n am y bêl, ond os di'r person arall yn fodlon rhaid i ben mewn lle peryglus, wel, ydy'n drosedd. Sôn am Neil Gibson, Marc, yn ei fod i'r rheolwr y Flint, bellach maen nhw ar ei holi o bedair i ddim, ac dydy o ddim yn cael gymaint o hwyl ar gair castell ac oeddwn i'n meddwl falle bysa fo. Na, dwi'n meddwl, mae'r seintiau newydd yn y gêm na byn derwydd o'n cefn os ydwytha, tydw nhw'n benasgwydda yn well na nhw, ac wrth gwrs bod Ceicona wedi mynd 6 pwynt o'i blaenau nhw cyn cychwyn y prynhawn. Mae hynna wedyn ychydig bach o bwysau, ond i weld, os ydy'r pwysau ddim digon arnyn nhw, maen nhw ar dan ar hyn y bryd yn yr hanner cyntaf lawr ar gael castell. Gan gofio, wrth gwrs, yn y gêm yn neuadd y parc, be oedd 10 i ddim i'r seintiau newydd yn erbyn y Flint. Ia, dechrau tymor, felly maen nhw offi sgorio'r goliau yn erbyn nhw'n mynd yn sicr. Emlyn Lewis. A'r bwyntiau. Sy'n ni'n dweud mae'r myfyrwyr sydd yn mynd â hi ar hyn o bryd, Cleworth, gyna Gareth Edwards. Woolridge. Bod y gwynt y chwarae ar an, ond mae Gaernarfon, maen nhw'n cael traffath rhoi pas neu ddau at ei gilydd. Wedi Jack Kenny mewn y gêm llawer, mae'r gwynt y chwarae ar an pan mae'r gêm yn yr awyr. Felly mae'n bwysig bod yn cael y bêl ar y llawr a chwarae draed Jack Kenny, dynnu'r gwynt allan o'r gêm. Rwy'n mae Met ar hyn o bryd yn rheoli'r chwarae. Caernarfon
Mike Hayes ar rediad. Chydig iawn, da ni wedi gweld o Gaernarfon yn hanner y Met ar hyn o bryd. A dyna chi gech gornel gynta y gêm yn cael ei hennill gan Mike Hayes. Ia, dyna mae Mike Hayes eisiau mae os y lle na tu cefn i'n riffin i redag i mewn defnyddio i gyflymder a mae o yn hoffi rhedag yn uniongyrchol teg at y gol ac dyna fi Gaernarfon yn gisio wneud. Gisio gael y bel a tu cefn i'n riffin Met Caerdydd ac hefyd ar ochr arall i Sean Bradley. Mae'n y cefnwr chwith Taylor Williams sydd wedi mynd i grymannu. Mae'r gwynt y tu ôl, fyddwch chi'n gweld hynny o'r lliman ffordd mae'r gwynt yn chwythu'n i fan yna. I fewn edrych am Cleworth, mi eithio dan Max Cleworth Packer. Fi straight rhag mynd allan yn ôl at Sean Bradley. O, mi nath o'n dda i greu lle i gael y creisiad i fewn. Y piniad yn daws gan Taylor Williams. A dyna chi gyfle cynta'r gêm yn mynd i'r cefnwr ifanc Taylor Williams. Ia, gwaith da gan Sean Bradley. Lawr y chwith cael ei groesiad i mewn o lle cyfing iawn o fe droed chwith ac Taylor o sefyll oedd o'n anodd iawn wedi'n cael y pŵer i mewn. Jyst gorau cisio chefeirio hi, ond efallai bod y gwynt wedi dal arni, ond ia, sa di dweud peniad to cefnwr ydy hwnna, ond ymosodwr oedd o cyn iddo fo droi'n gefnwr chwith. Hugh Griffiths yn penio bob dim, yn cicio bob dim ar yr yslys na. Thomas, o, mae o'n sydyn i fewn i'r cwr. Cosby Tibbets wedi gweld y peryg. Josh Thomas, mae wedi bod yn fywiog iawn chwaraewr sydd ar fenthyg o Abertawe hefo Met Caerdydd. Yndi, mae o wedi dangos fel Mike Hayes bod o licio'r bel tu cefn i'r amddiffyn. Williams, bel ymlaen at Kenny! O, mi oedd presenoldeb Wooldridge yn arbennig o bwysig yn y fan yna. Bel yn ôl gan Alex Lang. Ia, falle bod y gwynt di chwarae ran o fanna, rafu'r bel i lawr pan oedd Kenny gael y cyffyrddiad na i mewn, ond falle to ddim cyffyrddiad ora gan fo i gael yr ail gynnig yn ei frasgam. Cosby. Bel i gyfeiriad Lewis Rhys. O, tiwch, ni'n dweud bod o'n licio penio, cicio popeth ar ochr lein oedd yr efad, pan oedd yn chwarae, oedd o'n licio cicio bob. Siarad o brofiad o fanna, dwi'n credu. Rwy'n falch pan oedd o'n ymuno Bangor efo ni. Mae'n Elliot Evans. Wrth i Baker a Cosby. Mewn Woolridge. Ymuno, gig gornel i mewn, tu hwnt. I Bradley Wooldridge. Yna chi cyfle unwaith eto, Mark, i Jack Kenny. Ia, bas da gan Taylor dan bwysau o'r chwith ein tu cefn i'r amddiffyn wedyn ddoth Woolridge yn wych yn dod ar draws wedyn fel mae bob amddiffynwr da yn gorau wneud. Mae yna gol arwydd o cael di bod ar Barclaitham a mae'r Hwlffordd ar y blaen yn erbyn y dre newydd. Hwlffordd felly yn y gêm da ni'n cadw llygad arni hi yn y ras am y 6 ucha. A chofiwch, mae'n rhaid i Gaernarfon. Os di Gaernarfon yn cael cyflwyniad gwell na Hwlffordd, mi fydd y ras drosodd, ond os di pethau'n aros fel yna, mae'n mynd i fynd i'r penwythnos ola. Lang allan o'r gol a Kenny! Os di Hwlffordd yn gallu sgorio, mae Caernarfon hefyd. Jack Kenny i drydydd gol y tymor hwn. Smonach yn y cefn gan Met. Ac os ai at 12 munud wedi chwarae. Cofis ar y blaen, Caernarfon 1, Met Caerdydd dim. Ia, ar y Met ddim yn dysgu. Mae'n cael rybuddio rhyw 2 funud yn ôl efo'r bel na. Tu cefn i'r amddiffyn bas wych gan o Wedward. Sallan i droed de, ond be ar y ddiar oedd y Lang yn neud. Im angen o fod 10 llath ar 20 allan o'i gol. Mi yna gyfer yna gan Emlyn Lewis a Woolridge yn dod ar draws, ond oedd hi gwerthu hun y fanna y golwr ac bod y bas ma'n nhw'n wych gan o Edwards. Di cefn i Emlyn Lewis a Kenny yn ei frasgam yn da hi heibio'r golwr ac matar hawdd wedyn o pasio hi i mewn i rwyd wag, ond rhaid i dy bai gyd falle ar y golwr, ond pido tynnu dim byd yn ôl o'r bas ac Kenny'n gorffan yn glinigol. Wel, y penwythnos dwytha, Marc, mi oedd na gyhyddiadau, so dyna di'r gair cywir, fod Jack Kenny yn camsefyll yn rhy aml, ond mi amserodd i rediad i'r dim yn y fan yna, do. Ia, dyna rhaid i wneud, os na chwaraewr ymysodwr fel Auti, mae rhaid i chwarae ar yr ysgwydd yr
twyd yr amddiffynwyr, ac ti'n di gael penderfyniadau sy'n mynd i fynd yn derbyn di, wedyn mae dy chwaraewyr a mae reolwr yn dar dy gefn di, chdi wylio'r y trap cam sefyll, ond weithiau, chwarae gemau o gan ranna ydi, a weithiau ti'n cael elfen y lwc, a mae di amseru 2 rediad yn berffaith, ac mi gath o lwyddiant efo'r ail. Kieran Lewis goriodd i Hwlffordd yn y dre newydd, felly y dre newydd dim Hwlffordd 1 yma, Caernarfon 1 Met dim. Felly'r ddau glwb, mae'r bwlch o Driffwynt yn cael ei adfer. Ac y gwahaniaeth goliau'n union yr un peth, -6 y ddau ohonyn nhw, so ddim i'w gwahanu nhw ag eithio'r Driffwynt yna. Cig rydd i'r ymwelwyr sydd allan nhw daro nôl o hanner cyfle yn yma, mi ddoth hi'n sydyn at Chris Baker. Ac dim oedd o'n gallu gwneud yn yna. A rhwystredigaeth i Dr Christian Edwards. Ia, dwi'n meddwl bod yn hanes y tymor iddyn nhw. Dyn nhw'n creu llawer o gyfleon y tymor yma o gwbl, ac dyn ni'n gwybod bod o'n llawer o goliau yn y tîm. Dwi'n meddwl 6 gol sy'n rhwng yr 11 sy'n cychwyn. A sy'n llawer mwy ar y fainc, dwi'n meddwl, o goliau. Felly, o'n angen gwneud rhywbeth di sgorio. Efallai bod yr mwyaf myfyrwyr yma ddim yn coleg, a felly bod yn gallu ymarfer gyn gymaint o fi gilydd, ond erwydd Covid, ond mae'n broblem bydd rhaid i Christian i sortio allan erbyn y tymor nesaf, wrth gwrs, bod yn dod â wrth gwrs Josh Thomas i mewn, ond mae angen fo ddechrau sgorio goliau. Ond os o'n neb di sgorio llai y tymor hwn yn y gyngrair i gyd, 15 gol, Marc. Maen nhw di sgorio, mae derwyddon cefn ar y gwylo di sgorio 20, felly hwnna ydi gwraidd y broblem yde. Ia, dyna pa maen nhw, mor isel a maen nhw'n y gyngrair, mae gema'n agos, ond dyn nhw'n methu wedyn troi i gem agos i mewn i fuddigolaethau. Mae'r twynt da chi'n ei wneud, mae myfyrwyr ydy, achos mae yna gyfuniad yma, does, mae gennych chi fyfyrwyr hŷn sydd yn gwneud i doethuriaeth ac yn y blaen, mae gennych chi rei ifanc sydd yn dod i mewn. Ydy'r toriad yn y byd addysg, os liciwch chi, wedi cael yr effaith yna, da chi'n meddwl? Falle fo newid bar y mwyaf o'r darlithoedd hwn yn gael, gorau cael ei gwneud o adra, wedi ys cyfnod y Nadolig, ac efallai dyna bod y broblem bod nhw'n methu cael nhw'n mewn o'r aml, dyn nhw'n yn broffesiynol, dyn nhw'n gyd ar gytundebau, wel, di gytundeb yn ôl bod i ddall, felly dwi'n meddwl yn gallu ymarfer mae'r aml ac oedden nhw'n sy'n di hoffi. Mae'n o ran y meddiant, mae'n eitha cytbwys. Sydd wedi Emlyn Lewis, wedi colli contact lens mae o? Wel, dwi'n gwybod o brofiad Mark Lloyd Williams. Mae colli contact lens mewn gêm bêl-droed yn beth eithriadol anifyr. Wel, dwi'n lwcus iawn, dwi'n gorau gwisgo spectol dyddi yna. Tafliad Dylan Rhys. Tafliad hir i gyfeiriad Emlyn Lewis y tro yn Baker i fewn amdani Telor Williams. Ar y cliriad a sgoriwr y gol sy'n gwahanu'r tîm. Jack Kenny, Hayes a ras a Lang allan unwaith eto. Mi oedd o'n fwy cywir y tro hwn a Tibbet. Mi oedd y gwynt a hwnna. Hwnna'n cyfri fel ergyd ar y targed efo ni. Yndi, mae'n siŵr oedd un gol i'r llall. Ond, ia, so dy fanna mi oedd i safle gychwynnol o yn dda. So lle mae o rwan, da ni oedd o'n sefyll rwan, mae o mewn safle da. Ond, lle oedd o'r gol, dwi'n gwybod beth ar y ddi ar ymbrwyd efo. Gredwch chi, mae dyna oedd ergyd gyntaf Met ar y targed. McCarthy yn edrych am yr ysgellwr Lewis Rhys. Telor Williams, mi oedd wedi cael tymor da i Gaernarfon. Lewis dan bwysau gan Kenny. Ti'n dyn ôl am Telor Williams, ac siwr bod o'n meddwl pan oedd Nathan Craig yn ail ymuno'r clwb yn mis Ionawr, ella saf o'n colli le, ond mae o wedi, mae Hugh wedi dangos ffydd yno fo, ac mae wedi talu Hugh yn ôl, mae wedi chwarae'n gadarn yn y safle cefn yr chwith na. Wel, dwi'n gwybod yn gynharach yn y tymor, mi o Telor yn ystyried i ddyfodol hefo'r clwb, ond mae'r rhediad na wedi gael o gema wedi cynyddu hyder a dos o ddim ameuaeth o gwbl. Mae'n ceg gornel, ail geg gornel. Met Caerdydd
Elliot Evans. Yn gweld nerth y gwynt. Unwaith eto o'r Lliman Cornel yn y fynna. Mewn y dawi. O draws y cwrt, mae'na gyfle fan hyn. Emily Lewis yn ei chanol i Miod Baker yna hefyd. Thomas a Mendes, y profiadol Mendes. I fyny at Sean Bradley. Bradley Hayes efo. Tas hyfryd gan Sean Bradley. Ond a Noah Edwards sydd ar ras. Bradley. Edwards y tu ôl iddo fo. Edwards. Bradley mae'n ddrwg yna. Ond Dylan Rees a Charlie Cosby. Dau o'r chwaraewyr profiadol yn rhengoedd yr ymwelwyr. Thomas i lawr. Clayworth. Dewch ni weld be ydy'r sefyllfa erbyn hyn yn y tabl. Wel, y Bari dal ar y blaen. Di sgôr Pen-y-bont yn Aberystwyth. Ac fel ydych chi'n gweld, mae'r bwlch o driffwynt rhwng Caernarfon a Hwlffordd yn dal i fodoli. Gwahaniaeth goliau yr un peth. Lewis yn benderfynol, Elliot Evans at Kyle McCarthy. Llynydd Lewis Rees. Rees ben efo Ryan Williams. Kenny. Gôl o. Sydd yn golygu bod Caernarfon ar y blaen i drydydd gôl y tymor hwn. Da ni'n clywed bod Aberystwyth wedi fynd ar y blaen yn erbyn Pen-y-bont. Aberystwyth allan nhw ddim codi allan o'r 6 isa. Ond mae Pen-y-bont yn y ras ar gyfer y 6 ucha yna. Dyna sydd dda o'r... Mae'r gyngor yn holli, mae'n ddigon i chwarae amdan ag a diwedd hanner cyntaf tymor ac Pen-y-bont yn colli Hwlffordd ac Caernarfon yn curo. Mae'n fwy o bwysau wedyn ar Pen-y-bont ag ella'r Bari. Thomas. Y dibrofiad Thomas a'r profiadol Michael Parker. Cofiwch heno am hanner o'r 17 ar S4C. Y gêm fawr yn Stadiwm Dinas Caerdydd. Y gêm gyfeillgar Cymru yn herio Mexico. Tama di i aros pryd cyn y gêm dyngedfennol bellach. Nos Fawrth, Cymru yn erbyn y Weriniaeth Siec. Y Weriniaeth Siec gartre yn erbyn Gwlad Belg heno gyda llaw. Hwnnw yn fyw ar Nos Fawrth efo ni asgorio. Cofiwch bod yr holl goliau y pnawma yn uwch gyngrau'r Cymru i weld ar yn ffrwd Twitter ni. Newch chi sgorio. Ond i welwch chi'r goliau i gyd. Lle ar hyn o bryd Aberystwyth ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Pen-y-bont. Y Bari 2, y Bala 1, y Dre Newydd dim, Hwlffordd 1, y Flint dim, y Seintiau Newydd 4. Met yn dechrau rhoi pas nid o wyt i gilydd wan lawr o'r ochr dde o'r cae. Mae'n dal methu creu cyfle clir ar hyn o bryd am Nithing Caernarfon yn gadarn. Da ni'n agosau at hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Taylor Williams, Bradley oedd y targed y peniad gan Dylan Rees. Parker. Dwi'n meddwl sa'r bwynt met, mae'n wedi dod Josh Thomas i mewn o Abertawe, ond fel ymysodwr, dim ots pwys gen ti'n llinell maen, os ti'n creu cyfleon, mae'n anodd iawn wedyn, wrth gwrs, i sgorio goliau. Dwi'n gwybod ymysodwyr creu goliau hynny, dwi'n dweud, ond fel tîm, mae rhaid nhw greu chdig bach fwy o goliau. Dwi'n gweld y ddwy gig gornel mwyn wedi gael yn barod y met, so maen nhw wedi siomedig iawn, rhaid deud, felly, llawer o strwythyr iawn i weld yn ei chwarae nhw tymor yma. So nhw'n gallu gwneud efo prif sgoriwr holl hanes uwch gyngrau'r Cymru, Mark Lloyd Williams yn y llinell blaen. Bysa nhw, efallai, ond wrth gwrs, os ti'n creu cyfleoedd, mae'n mynd anodd iawn dim ots pwys gen ti'n yn y llinell blaen na, ond ie, lle fod Christine yn falch, maen nhw
dyn nhw'n di ddisgyn allan o'r gyngrau'r tymor yma, na di felly gyda nhw amser i baratoi wedyn erbyn y tymor nesaf. Ryan Williams ar gic rydd. Noah Edwards. Rhediad nodweddiadol cael ei rwystro, ond dim trosedd yn ôl Mr Pratt. A chyfle i Emlyn Lewis. Bale mlaen yn edrych am y rhediad gan Lewis Rees, ond trwad at Josh Tibbets. Ia, chwilio am y gic rydd na dim ôl Noah Edwards o fan'na. Da ni'n gold met, dda goddyn nhw. Pan oedd wedi mewn i'r gyngrau yn lle cyntaf, oedd nhw'n chwarae pêl droed deniadol. Da ni'n gweld hynna yn ddiweddar ganddyn nhw, mae hynna'n sicr. Dyn nhw'n di ennill mewn 7 gêm, Marc. Mae hwnna'n sicr o fod yn rhywbeth sydd yn cefn i meddwl. Mae rai bod yna effaith seicolegol yn does? Oes, efallai o'na rhwng y chwaraewyr, hir am byd, fel ymwysodwr ar byd sy'n mynd eb sgorio, ti'n meddwl lle mae'r gol nesaf am di ddod. Mae hynna'n di fod fel tîm hefyd, ti'n sgorio llawer o golau. Mae'r pwysau wedyn, mwy o bwysau ar chwaraewyr yn y cefn ac golwr i gadw llechan lan. A wedyn gobeithio pigo gol yma gacw, ond wedi ddim wneud hynna o wythnos. A rai chdi gael tîm reit o mosodol, ac o leia bod chdi'n creu cyfleon. Emlyn Lewis. Gweld yn iawn, mae'n debyg, ond ystod y bas yna ddim yn awgrymu hynny. Mae'n gweld yn iawn, ond eto, faint weithiau ni'n gweld hynna gan y Met yn y gorffennol chwarae'r pele hir. Yn wedig pan mae'r gwynt mor gria mae o. Yna fwy o gyfrifoldeb ar chwaraewr canol cae i fod yn opsiwn wedyn i'r chwaraewr y Woolridge ac Emlyn Lewis. Di greu rongla, Cosby, Baker a McCarthy, angen gwell ganddyn nhw hanol y cae fod i ddod ar y bel. Edwards ar y floedd. Dyna mae Gareth Edwards yn rhoi i chi'r penderfyniad yna. Kenny. O Bale i lwybr Bradley oedd y bwriad, y cliriad allan gan Cosby. Williams cael ei lorio gan Josh Thomas. Do'n pwynt o hwnna. Faint weithiau da ni'n gweld hyn o wythnos i wythnos. Telor yn mynd ag at y llun, gael ei hebrwng ag at y llun ma'n cornel a fan'na. O di'n ddau gyrra yna oed, o wedyn fel ymwysodwr, dwi'n cadw fo yna ennill tafliad neu ella cig gornel i chdi dy hun, ond na gwthiad o dan drwyn y dafarnwr cynorthwyol hefyd. Ie, ond Telor yn ciwt fan'na hefyd yn doedd. Y cyffyrddiad yn ei gefn, lawr o. Di gael ei ddysgu dda am y rei dyrla. Bryn. Dim fwy, tyfod. Seintiau newydd 5 ar y blaen. Ac Adrian Sislovic sydd wedi rhoi nhw ar y blaen yn y fan yna o 5 gol i ddim. Cofiwch oedd hi'n 10 i ddim yn y gêm gyfatebol ar neuadd y parc. Maen nhw hanner ffordd yna, dim yn hanner amser ar Gaer Castell. Y Flint dim, y Seintiau newydd 5. Diddorol os di Neil Gibson dal yn Flint. Wan, dyma chi'r sefyllfa'r hyn o bryd. Edrychwch, mae Pen y Bont wedi disgyn i'r 6ed, mae Caernarfon i fyny i'r 5ed. Pen wythnos nesaf, mae Pen y Bont a Hwlffordd yn wynebu i gilydd. Felly os ydy pethau yn aros fel y gymanw, ellith Caernarfon ddim gorffan islawn ar 2 yna. Felly fel mae'r pethau rwan, mae Caernarfon yn sicr o'i lle yn y 6 ucha. Wedyn y penwythnos nesaf, tyba'r lle fysa'r gêm fyw. Pen y Bont yn erbyn Hwlffordd i sicrhau i lle yn y 6 ucha. Ie, nôl at Neil Gibson ar Flint. Fydd yna tymor nesaf sy'n gwestiwn, ond os fydd o, a fydd o'n ceisio denu Mike Packer a Jack Kenny ato fo, oherwydd gath y ddau lwyddiant efo fo ymrestatyn. Mae ddiddorol iawn, Marc, yn ddiweddar. O'n i'n gwneud y gêm rhwng Flint a Caernarfon, ac ar un adeg, o'na 9 o gyn chwaraewyr prestatyn ar y cae rhwng y naill dîm a'r llall. Ia, sy'n mynd fydd yna fwy na tymor nesaf. Chris Baker yn cael ei lorio, felly Noah Edwards yn gweld y cerdyn melyn. Ia, Baker yn gyda dda fan'na, yn mynd heibio i Edwards ac yn cael ei lusgo i'r llawr, ond doedd hi'n heddi cerdyn melyn sy'n gwestiwn arall.
fel wneud drosedd cynta. Ie, lle'r drosedd cynta'r gêm. Mae di, am llawer o gyffrod i fod yn ei fel taclo. Ond, ie, allai bod yn anffodus o fan'na nhw yn cael y cerdyn melyn. Wel, Jack Kenny, dal i wahanu y tîma. Ond Dylan Rees sydd yn paratoi i'w chymryd tîma. Matthew Blake yna hefyd. Blake dros y bel, Rees o ergyd o bell, a Tibbets yn ei gwylio hi'r holl ffordd, ac wel, cic rydd, be ddydwn ni, Marc, ddiniwad efallai, ie? Ia, dwi'n meddwl, Jack Kenny sy'n fyny o Tibbets efo yna, gael gwaed i fynd o gwmpas i gorffod, dwi'n meddwl, sy'n symud, rwydd. Dwi'n meddwl, drafferthu neb, na gweud, cic mor dilag oedd hi. Tila iawn, dwi'n meddwl bod yna'n ddisgrifio yn ansoddau'r perffaith, siomedig a deud y llia gan Dylan Rees. Falle bod o'n disgwyl i'r gwynt wrthi mewn. Mi nath y gwynt effeithio honna. Ac i fewn â hi i'r dygawt enfawr ar yr ochr bellach. Hwna lle mae'r tîma rheoli a'r eilyddion bellach yn eistedd yn yr eisteddle. Gyferbyn â ni yma ar yr ofal. Rees, y targed gan Emlyn Lewis Hayes yn ôl. Tafliad, oedd wir, hwnna gan dafliad yn fan yna. Yn aml fan yn gweld hynna, dyddi yma. Ond ti'n dyn ôl at y bas Emlyn Lewis eto, mynd i'r Letsaws uniongyrchol. O Cosby, Baker a oedd yn llonydd yng nghanol cae. Neb yn creu ongl i bas 50 llath i Emlyn o fan'na. O wedyn, gan bod ddim yn opsiwn, oedd yn gorau mynd yn eto. Ddim angen gwell gan y Met i'r opsiynau i gyd chwaraewyr. Taylor Williams, Josh Thomas. Yn ennill y tafliad. Dylan Rees. Isio cyflymu'r tempo, dyma Elliot Evans. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae Caernarfon ar y blaen. Caernarfon yn y 6 ucha fel mae pethau yn sefyll ar hyn o bryd. Ac mi fydd i rhwng Pen y Bont a Hwlffordd y penwythnos nesa. I weld pwy sy'n orffen yn 6 ac yn 7. Wrth i'r toriad gyrraedd yn uwch gyngrau'r Cymru. Pen y Bont i gael tymor da hyd yma. Dylan Rees. Yn ei droed o dros yr yslys o fyna. Golwr yr dyfarnwr ddim yn ei weld o. Mae Emlyn Lewis ar i'w gic gobeithiol i fewn i ddwylo Tibbets. Dwi'n meddwl bod nhw'n edrych dim gymaint o godda nhw yn y gorffennol. Lle mae traed nhw ar y llawr pan maen nhw'n cymryd tafliadau. Dwi'n aml iawn, da ni'n gweld bod yna droed dros y lluniau lle bod yna un droed cael ei chodi fyny. Felly, mi gafodd Nick Pratt i nawn ochr arall i'r cae efo'r gam dafliad, ond efallai dylai honna di bod yn gam dafliad hefyd. Woolridge at Emlyn Lewis. Thomas. O, fydd hynna'n rhwystredig i, nid yn unig iddo fo, ond hefyd iddo fo. Ie, fel dwi'n dweud, maen nhw wedi bod yn dîm sydd wedi licio chwarae ar y llawr. Dwi'n gwybod bod ti'n wyntog, ond mae hynna'n rhaid fwy o onws yna chdi i chwarae y gêm ar y llawr. Dwi'n gwybod bod nhw'n chwarae ar gae gwair. Dwi'n arfer chwarae ar gae artiffisial yn lle yna lawr yn Cincoed, ond mae'r cae yma mewn cyflwr da iawn. Cyflwr gwych i fod yn onast. So ddim rheswm pam yda'r Met ddim chwarae ar bel ar y llawr. Rees. Parker. Bradley. No Edwards ar gael dyma. Mendes. Isio hyfryd gan Gaernarfon ac yna Bradley. Oedd o'n gwybod y funud oedd y bel di gadlu droed o. Na doedd hwnna'n mynd i gyrraedd y nod. Cleworth. Mendes. Ond mae Kenny a Hayes yn y canol. Cweit yn gweithio i Sean Bradley pnawn yma. A rwan y cyfle i
yr ymwelwyr wrth ymosod o pas hyfryd gan McCarthy. Dyma Lewis Rhys. Rhys! Tibbets! Di ond i cael llawer i wneud yn ystod y gêm, Josh Tibbets. Ond man bach mi oedd hwnna yn arbediad da gan Josh Tibbets. Ia, gwych, ddim bas wych gan McCarthy yn rhyddhau Rhys, ond efalla, dyle fyddi sgwario hwn ar draws y cwrt 6 i Josh Thomas, ond tynnu byd oddi wrth Tibbets, oedd rithrodd ar allan o'i gol ac arbediad wych allan am Gig Gornel. Cerdyn melyn i Gareth Edwards am dacl fudur yn ôl Mr Pratt. Elliot Evans ar Gig Gornel. Tasgu allan. Yr ergyd o bell. Tyraniodd i ar Cleworth. Yr ergyd gan Cosby. Rhys arbediad da. Gynnwynydd eto. Dylan Rhys. Am i gymodd i gyffyrddiad oddi ar un ochr eiwyr Caernarfon am Gig Gornel. Ia, Tibbets eto ar arbediad o Dylan Rhys yn siomedig. Ond o'na lawio fyma, sgwni o'r ergyd gan Cosby. Ond efalla, gweud, yn bas wych gan Rhys wedyn, oedd un Rhys i'r llall am arbediad. Yn wedig pan oedd Josh Thomas yn mynd ar ei draws. A hwnna drosedd bel yng nghefn y rwyd. Ond mi oedd na drosedd wrth i Elliot Evans chwipio'r bel i fewn i'r cwrt. Ie, mae'r golwr yn cael dipyn o warchod y ddim gan y dyfarnwyr. O, Christine Edwards rhy hapus ar penderfyniad yna. Ond i ergydrymus gan Rhys ond fanna pan mae Josh Thomas yn rhedeg ar draws y golwr, mae'n ei ti'n anodd iawn, ond oedd hi'n arbediad wych gano, ond o'na drosedd ar Tibbets wedyn o'r Gig Gornel. Kenny dal y bel. Mendes. Lewis ar peniad. Ac yna Gareth Edwards. Sicr mae'r Mets yn tyfu fewn i'r gêm. Yn un yn agosau at y 10 munud ola o'r hanner cyntaf yma ar yr ofal gol Jack Kenny yn gwahanu'r tîmau. No, dyma chi'r sefyllfa fel y gymau ar hyn o bryd yn uwch gyngrau'r Cymru y pnawn 'ma. Aberystwyth ar y blaen o gol i ddim yn erbyn Pen y Bont. Parhau y Bari 2 y Bala 1. Hwlffordd ar y blaen yn y gêm fawr yn y Dre Newydd 5 i ddim i'r Seintiau Newydd yn y Flint. Ac 1 i ddim yma i Gaernarfon yn erbyn myfyrwyr Met Caerdydd Ryan Williams. Na'r amser yn ôl y gêm yna dim ond ni. Yndi bellach yn dydi? Neu oedden nhw'n cychwyn am hanner awr 2 yn dyddan. Cyfle rwan i'r Met, ond Cleworth pas. Oedd yn siomedig gan Matthew Blake. Ond yn y 5 munud dwytha fel ti di grybwyll yn ma Met di tyfu mewn i'r gêm. Ond yn dechrau creu cyfleon, chdi hanner cyfle arall yn fanna, ond troi 3 cyfle rwan yn y 5 munud ola. Woolridge, bel i gyfeiriad Chris Baker. Nid am y tro cyntaf Baker. O'n i chanol i, ond ddim yn amseru yr hediad na'r peniad o'r bel hir gan Brad Woolridge. Ie, ond o le, maen nhw'n dechrau creu, maen nhw'n dechrau cael chdi bach fwy o'r bel. Maen nhw'n dechrau creu cyfle chdi bach fwy o bwysau ar Gaernarfon. Enwedig ar ôl i Gareth Edwards wel cerdyn melyn. Ta ti'n meddwl deith Josh Thomas chwarae arno fo, cael ei beli lawr y sianel lle mae Gareth Edwards yn chwarae. Ac efalla, so nhw'n gallu cael Gareth wedyn i drosedd arall a gallu cael ail cerdyn melyn. Ond dyna di'r ffordd. Mae Rhys efo Lewis Rhys efo chydig bach o le ochr bell ar cae. Felly fanna mae'r lle lle maen nhw'n creu lawr y chwith. Mae Mr Pratt y dyfarnwr wedi dangos un cerdyn coch yma ar yr ofal y tymor hwn. A hynny i golwr Caernarfon Josh Tibbets yn y gêm yn erbyn Hwlffordd fel mae'n digwydd bod. A Hwlffordd yn mynd yn ei blaen i ennill o 4 gol i 1 yma. Cic Gornel. Mae'r cefnwr chwith Matthew Blake, un arall sydd ar fenthyg o Abertawe i'w chymryd ti. Ond mae rhyferthwyr gwynt yn amlwg yn y lliman yn y fan yna, felly mi fydd y Blake yn ymladd yn erbyn y gwynt a wedyn at y postyn gosa'r peniad allan yn un pwysig gan Ryan Williams.
tafliad cael ei chymryd yn sydyn at Elliot Evans. Evans, mae'n gwneud yn gampus Elliot Evans. Evans, ffigio. Evans ar ergyd o'n arlywio fyna gan Gareth Edwards. Bale yn cael ei chlirio gan Cleworth. Yr ergyd o bell gan Blake unwaith eto a rwsyd rhywfodd. Caernarfon yn ei chlirio hi fyny at Noah Edwards. Edwards. Ie, gwaith da gan Elliot Evans o fanna, ond wrth gwrs oedd o'n alawio sy'n gwestiwn, ond oedd dwi'n modd i fraich o reit agos iawn i gorff, felly y reola dydde yma di na dim cic o'r smotyn, ond efallai Todyle Bradley wedi gwneud gwella fanna ac hefyd Edwards, ond gwaith da gan Evans Mendes yn gwerthu hun, ond efallai bod ti tar o bol Gareth Edwards yn drech na i fraich, ond eto tipyn gwell gan y myfyrwyr. Mae'n fwy o bwysau fan ar amddiffyn Gaernarfon. Ie, na. Gwmpas i glun o darodd y Bale yn fan yno. Cofiwch nos Lyn. Holl uchafbwyntiau y gemau'r penwythnos, gemau rhyngwladol a gemau uwch gyngre'r Cymru. A mae yna nifer o goliau yn yr hanner cyntaf i'w dangos heb sôn am be fydd yn mynd i fewn yn yr ail hanner. Hanner oed i 5 nos Lyn ar S4C. 6 munud o'r hanner cyntaf yn weddill. Taylor Williams, daeth y cyfrifoldeb dros Gaernarfon. Mae Nathan Craig ar y fainc pnawn yma gyda llaw. Ond Taylor Williams sydd yn cadw'r safle cefnwr chwith i Jack Kenny ddod yn ôl ymlaen ac galw amdani hi dyma fo. Gwaith da gan Met Caerdydd ac ar wyb ar i holi mae Lewis Rees. Edwards. Gaernarfon yn ddiw'n gobeithio fan fydda'r ei dîm o just signo'r pwysau yma tan yr egwyl. Trwy gael ei dîm yn mewn gol ar y blaen. Dwi'n siŵr bod wedi clywed yn barod bod y hwffordd ar y blaen. Felly Dwi'n o gyfla i Met yn gael llawer mwy o'r meddiant. Ergyd o bell gan Dylan Rees. Pum munud i fynd tan yr egwyl gol Jack Kenny. Parhau i wahanu y tîm tîm Hugh Griffiths fel gyma pethau'n sefyll ar hyn o bryd yn bumed yn uwch gyngre'r Cymru. Fel y gyma pethau'n sefyll ar hyn o bryd yn saff o'i lle yn y 6 ucha hefyd. Mae'r Met di gael mwy o'r meddiant, dod am llawer o waith yma. Alex Lang di gorfod wneud yn y gol o blaw'r camgymeriad na. Thomas heibio i Taylor Williams, ond gwaith am ddiffyn rhagorol unwaith eto gan Max Cleworth. Kenny, cadw'r Bale ar dir y byw Lewis. Edwards yn gwneud y dda di gweld Josh Thomas yn geisio yn neud o fanna. Wrth gwrs, dod jyst fel ffwlch o'r canol cae da. Mae'n gorau licio mosod nhw yndi, ond mae'n gallu gwneud y gwaith cae baraw hefyd yn amddiffynol. Max Cleworth, fel sy'n ni'n gynharach yn y fan yna, Mark. Mae'n anodd credu, mae 19 oed ydi o. Ia, dwi'n cofio, eisiau fynd Cledwyn Asford tymor dwytha efo Ysgolion Cymru, os oedd Max a Bickerstaff ar gael i ni, ond yn anffodus todd nhw ddim y llynydd, ond unai bod nhw'n rhy hen neu bod nhw'n mewn ysgolion yn Lloegr. A dyna fo Cleworth ar peniad. Emlyn Lewis i fyny amdani, Ryan Williams ar cliriad. Mae Blake. Lewis Rees. Rees troi fewn a fi droed tro hwn. Ffafrio'r droed chwith. Gyna siomedig gan Charlie Colesby. Ti'n edrych ar hynna wan, penderfyniadau wrth gwrs, Colesby fanna. Dwi'n gwybod bod nhw'n ceisio chwarae pêl-droed a ceisio cei cyfleon, ond ffordd mae'r gwynt yn chwarae i ran pnawn yma. Pam dim cymryd ergyd gat y targed? Fod yr gwynt gael gafal ni, mae'n anodd wedyn i'r golwr. Mae'n wedi chwifio bob man. Mae'r peli mae'n chwifio y moban thamau dydde yma dydy. Ond mae'r gwynt hefyd sy'n tipyn anoddach i tybyd yn y gol.
Mae'n siomedig gan Josh Tibbets. Sydd ddim yn amharod I hun I roi llon ceg i'w amddiffynwyr pan dydyn nhw ddim yn gwneud rhywbeth yn iawn. Rhys. Bob gol o'r wela, Bryn. Bob un gol o'r wela. Gol y dyn yma sydd yn gwahanu y tîm ar hyn o bryd. Ni'n ei fewn i'r 2 funud ola ar derfyn yr hanner cyntaf. Fy'n ryw funud neu 2 i'w ychwanegu. Lewis. Emlyn Lewis. Cleworth na'r cyffyrddiad. Y mir o flaen yr amddiffyn os lwciwch chi Max Cleworth mewn chwarae yn y safle yna o flaen y 4 yn y cefn. Ac Da ni'n byd sôn llawer amdano fo, mae di'n mynd o gwmpas I waith yn eistedd bach o fanna o flaen Parker ac Edwards yn o flaen Amddiffyn. Ac ar benthyg mae o Wrexham, mae'n rhaid, dwi'n meddwl bod wedi cael cytundeb proffesiynol gyda'r clwb ac wrth gwrs nid cyfnod ar benthyg yma helpu fo pan mae'n dyn ôl I Wrexham. Bydd o'n gobeithio Wrexham wrth gwrs yn ôl yn yr ail adran. Cleworth. Fel I fyny gyfeiriad Mike Hayes yn Lynn Lewis yn yr cliriad Parker. Cleworth unwaith eto. Bradley. Bel I lwybr a chyfeiriad Jack Kenny gan Sean Bradley. Mae Sean wedi cael mistaw. Nid yma, ddim wedi cael llawer. Rhaid ydy'r triawd yn ymosodol I Gaernarfon. Di gweld llawer o'r bel. Mae Met di cael tipyn o'r meddiant. Ddim wedi gwneud llawer ohoni, ond gwaith yn ddiffynol mae Gaernarfon wedi gwneud rhan mwyaf hanner cyntaf yma. Lewis. Edrych am Thomas unwaith eto. Gweld dipyn o'r bel Josh Thomas. Mae wedi bod yn ornest difyr I lawr yr ystlys dde. Lewis. Munud yn cael ei ychwanegu gan y pedwerydd swyddog, Mr John Jones ar yr ochr bella. Blake. Nwch chi sôn am y meddiant enw Marc yn hafal iawn, 51% Caernarfon, 49% I Met. Ia, ond dwi'n meddwl, mae'n o ffordd dwi'n edrych, dwi'n meddwl bod y Met I gael tipyn bach ar fwy o'r meddiant o bod wedi bod yn fwy gwastraffus efallai na Gaernarfon. Ond y sgôr ar dop chwith y sgrin sydd yn bwysig. Caernarfon ar y blaen o gol I ddim. Cic rydd i'r myfyrwyr ac efallai un cyfle arall ar derfyn yr hanner cynta I fynd I fewn i'r stafell newid. Yn gyfartal. Cwt te, dwi'n meddwl, mae Caernarfon yn mynd, Ia, yn y cwt te ma nhw newid. I ffwrdd i'r ddên fy'n cw. Rwan ta. Da ni wedi chwarae dros y munud. Bale yn cael ei godi fewn i'r cwrt Cosby. Yna gyfle Emlyn Lewis! Emlyn Lewis, cyffyrddiad ola'r gêm. Mae o'n gwybod yn iawn. Cyfle gystal oedd hwnna. Bale yn cael ei chodi at y postyn pellach. Chafodd am gafal go iawn arni hynna ddo. Cafodd ei dynnu nôl na ddo fodd yn cisio tynnu Chris Gareth Edwards, ond o'na cyfle uraidd I un o'n i'r sgôr o fanna I Emlyn Lewis. Ac ti'n meddwl bod yn edrych I fyny'r awyr. Oli gol o sy'n yn gwahanu ni ar yr egwyl. Jack Kenny ar gol wedi 1 funud ar 10. Wedi camgymeriad Alex Lang yn y gol I Met Caerdydd. Yr egwyl yma ar yr ofal. Caernarfon 1, Met Caerdydd dim. Dewch yn ôl ato ni ymhen rhyw 2 funud am y trafodaethau hefo Morgan a Sean. Mae hi wedi drilio honna i'r gornel uchaf.
Mae hi'n bendant wedi gadael ei marc ar y gêm. Mae'r ras am chweched safle yn uwch gyngred Cymru yn ei hanterth y brynhawn Marc yma ar yr ofal. Caernarfon yn mynd ar y blaen wedi 11 munud. Jack Kenny yn sgorio i'r cofis. A hynny'n golygu bod Caernarfon ar hyn o bryd yn ddiogel. Mae hi yn 1-0 ar yr egwyl yn erbyn Met Caerdydd. Felly gêm ddigon cytbwys, ond Caernarfon yn sgorio'n gynnar. Jack Kenny yn hydiannol yn mynd ar y blaen? I ryw raddau, yn ystod y 10 neu cwarter awr cyntaf, dwi'n meddwl Caernarfon oedd y tîm gorau. Fi gawn ni weld y bas mae gan o Edwards, gwych tu allan I droed a wedyn Jack Kenny yn ennill y ras rhwng Lang. Lang, falle cwestiwn dros lle oedd oedd I man cychwyn mor uchel lan. Dwi'n meddwl bod e'n gorfod o'r allan yn lle mynd nôl, ond Kenny'n ennill y ras ac yn benni ddyn glenigol. Ie, ddim bas, di amseru yn berffaith, a'r hediad di amseru'n berffaith dweud. Oedd, a wnaethon nhw trio rhywbeth fel yna yn gynharach yn y gêm, felly oedd hwnna'n rhywbeth dyle Met Caerdydd wedi sylweddoli, achos mae'r gwynt, dwi'n meddwl yn helpu, naill un o'r llall I fod yn onest. Ydy mae fe'n helpu, falle mae bach tu ôl i'r Met, ond dalodd y be lan yn y gwynt yn berffaith I Kenny fenni hwnna. A Kenny sgorio, un cyfle da hefyd i'r cofis. Taylor Williams yn penio reit dros y trawst. Ie, hanner cyfle sy'n ei gweud yw hon, achos Taylor, enw da gyda llaw. Bydd o'n canu? Mae fe goffod creu y pŵer. Does dim nerth ar y croesau, mae'n sefyll lan, a mae Taylor goffod creu y pŵer gyda'i beniad. Mae'n dros y bar wrth gwrs, ond hanner cyfle sy'n ni'n galw honna. Dim llawer o gyfleon I Gaernarfon, ond Met Caerdydd yn taro nôl, oedd digon o feddiant gan nhw, ond hefyd digon o gyfleoedd. Wel, mi oedd, sy'n ni'n gweud, yr 20 munud diwetha, fe tyfodd y Met Caerdydd mewn i'r gêm, a rhan cyfleon, fel ti'n gweud, nhw gath y rhai gorau. Pas wych lawr y chwyth I Evans, I Rhys. Wedi hoffi gwylio Rhys yn ystod y hanner yma, mae fe'n bositif yn popeth mae'n wneud. Oedd cyfle I sgwarau, ond mae fe'n bositif, mae'n cymerus y shot mlaen, a mae'n arbediad arbennig o dda. A fan hyn, Rhys eto, y Rhys arall yn cyfuno, a mae hon eto yn arbediad rhagorol gan y gol geidwad. Ydy mae'r postyn cyntaf, ond eto cyfle arall i'r Met Caerdydd. Ie, Caernarfon ddiolchgar iawn I Tibes. Dwi'n siŵr bod nhw dal ar y blaen. Ydyn, ti'n iawn. Eto cyfle, hwn yn dod reit ar y diwedd I Emlyn Lewis. Bydd e'n siomedig, bod falle ddim yn bach yn well. Cyffyrddiad a just I bo'r gol, ond oedd hwnna'n wir gyfle i'r Met. Ie, cyfle reit ar y munud ola. A hynny'n ategu wrach beth oedd Christian Edwards cyn y gêm. Maen nhw'n chwarae'n digon taclus, ond yn methu sgorio. Ie, ti'n modd, rhan un peth yna fe. Fel wedon ni, rhan fwyaf meddiant i'r Met Caerdydd yn yr 20 munud diwetha, ond eto yn ffili sgorio. Fe gaethon ni ddim mewn yn y diwedd, ond wrth gwrs y dyfarnwr ddim yn caniatáu hwnna. Goliau hefyd wedi bod ar feisydd eraill, y Bari'n erbyn y Bala. Ac gol gynnar i'r Bala, Chris Venables yn rhoi nhw ar y blaen wedi 2 funud. Ie, Chris Venables yn neud, mae Chris Venables yn neud yna, sgorio. Hwnna'n peniad weddol hawdd I chwaraeo'r safon fe. Ond y Bari'n taro nôl 12 munud ar y cloc cyn McLagan yn ei gwneud sy'n gyfartal. Ac yna, dal I bwysodd y Bari a Press yn sgorio funud yn ddiweddarach. Felly, Bari, os di'n aros fel yma, yn mynd I fod yn ddiogel. Ydyn, maen nhw, os bennydd I fel yna fe, ie, bydden nhw'n saff, ond mae'n edrych yn ddiddorol efo Pen y Bont yn colli ar y foment yn Aberystwyth. Mae hwnna'n tynnu'n yn ôl yn wedig os wneud Caernarfon a Hwlffordd ennill pan awr. Sôn am Hwlffordd, mae Hwlffordd yn gwneud beth sy'n angen I wneud heddiw yma. Maen nhw hefyd ar y blaen o gol I ddim. Ie, un gol I ddim, Williams dwi'n meddwl sy'n ar gol hyn. Kieran Lewis Kieran Lewis sy'n ar gol hyn. Felly eto, mae'r tîmau sydd yn edrych am y 6 illa, blawn Pen y Bont yn neud beth sy'n angen yn nhw. Felly, o ystyried yr holl ganlyniadau nôl, y sgôr ar hyn o bryd yn yr holl gema, wel hynny'n golygu, os di bethau'n aros fel yma, bod Caernarfon yn ddiogel oherwydd yr wsos nesaf mae Hwlffordd yn gorfod chwarae Pen y Bont, a feda'r y 2 dîm ddim
cael pwyntiau llawn wrth gwrs. Ie, na hollol. Mae hwnna'n pwynt pwysig. So mwy o'r un peth i tîm Rhys Griffiths yn ystod o'r hanner. Felly dim torf wrth gwrs ar hyd a lled y meisydd, ond y bresennol yma ar yr ofal mae ysgrifennydd Caernarfon Geraint Jones, a mae o'n cael cwmni Ifan. Diolch Morgan. Geraint Jones da fi, cadeirydd Clwb Caernarfon. Na, dim cadeirydd, ysgrifennydd. Ysgrifennydd clwb. Mae wedi bod yn flwyddyn ers chi gael torf yma. Sut mae hwnna wedi effeithio arnoch chi fel clwb? Wel, pan wnaed y penderfyniad i beidio gadael cefnogwyr i mewn lle, oedd cynlluniau ni wedyn am incwm, fatha jyst mynd trwy'r ffenast. Wedyn oedden ni yn poeni am dipyn go lew sut oedden ni'n mynd i barhau lle ar gyfer tymor yma pan oedden ni'n ail ddechrau chwarae. Ond chwarae teg, da ni wedi cael y cefnogaeth ariannol, mae bob clwb di manteisio arno fo, gyn y Llywodraeth, gyn y loteri, gyn Cyngor Gwynedd hefyd, a mae hynna wedi helpu lot fawr. Mae wedi galluogi ni i gynllunio i barhau i offen y tymor yma o'n. Da ni hefyd wedi derbyn arian y noddwyr sydd yn ddiolchgar ofnadwy am hynna, oedd hwnna'n boen arno ni hefyd. So, da ni, fel bob busnes bach, oedden ni'n gwybod sut oedd y pandemig yn mynd i effeithio ar y busnesol sy'n cefnogi ni'n hael iawn bob tymor. Ond chwarae teg, di ofna yn fanna ddim di bod yn rhywbeth sydd wedi digwydd. Mae pawb wedi gallu cyfrannu'n hael iawn a da ni'n diolchgar iawn i bawb un o'n nhw. Wel, a diolch i chi am eich amser. Diolch. Geraint Jones yn hapus iawn ar hyn o bryd, yn siŵr i dîm o ar y blaen, y gol i ddim yn erbyn Met Caerdydd. Mi gawn ni'r ail hanner yn llawn ymhen rhyw 2 funud. Dyna i chi waith tîm arbennig
Mae hon yn mynd i gyrraedd y brig. Croes yn ôl i Gaernarfon ac mae'n sleifer o Sadwrn o bêl-droed. Yr ail hanner eto i ddod o'r ofal ac yna am hanner awr wedi saith heno Cymru yn erbyn Mexico yn fyw o Stadiwm Dinas Caerdydd. Gêm i baratoi ar gyfer wynebu'r Weriniaeth Tsiec nos Fawrth. Honno hefyd yn fyw ar sgorio. Pob lwc i Rob Page a'i dîm. Yn ôl â ni felly at uwch gyngred Cymru yn ôl at Mark Lloyd Williams a Bryn Thomas. Diolch yn iawn Morgan. Felly gol Jack Kenny. Wedi 1 munud ar 10 sydd yn gwahanu y tîm yma. Mae'r Seintia newydd yn bellach ar y blaen gyda llaw. Mae bellach yn 6 i ddim. Ryan Brobl wedi sgorio'r chweched. Da ni'n dall bod Pen y Bont wedi unioni'r sgôr. A'r Barry wedi ymestyn i mantais i 2 gol 1. A Hwlffordd hefyd wedi sgorio mae'r goliau mynd i mewn ym mhob man ac yn anodd cadw trac ar pwy sydd wedi sgorio ac yn lle. Dim newidiadau yma ar yr egwyl gyda llaw. Colin Kitten yn hapus iawn y fydd efo. Oedd o'n hapus os dwytha ar ôl colli yr ebyn Gaernarfon, ond yn siomedig iawn o'r dechrau maen nhw wedi cael ar ôl ail gychwyn. Dyma chi gadarnhau felly ar bynawn hynod o brysur y sefyllfa ddiweddara yn y Cymru Premier. Aberystwyth 1, Pen y Bont 1 bellach, y Barry tair, y Bala 1, y Dre Newydd dim, Hwlffordd 2 a'r Seintia Newydd. Wel, mi enillan nhw o 10 gol i ddim gartra yn erbyn y Flint, nhw 6 i ddim ar y blaen. Cofiwch bod yr ail hanner wedi cychwyn chwarter awr yn gynt yn y gemau eraill i gyd. Cic gornel i Gaernarfon wan. Telor Williams i grymannu hon, droed chwith i reid pwysau ar Lang yn y gol, ond Lang yn gwneud yn iawn ac yn awdurdodol o fanna. Ti'n gweld nerth y gwynt ac effaith y gwynt yn y fan yna. Thomas ras efo Ryan Williams. Tibbet ar cliriad. So dadwy chwan ac am Rhys, dwi. Elliot Evans, mi o'na gyfle ond Ryan Williams. Mae hwnna'n ornest i fi rhwng Ryan Williams ac Elliot Evans. 2 chwaraewr sydd yn brofiadol yn y gyngrair. Blake. Na'r tafliad. Dyma Lewis Rhys. Yn ôl at Brad Woolridge. Want a Woolridge. Bale i edrych am yr hogia mawr ar yr ochr bella. Clayworth. Rhys ar croesiad, a mae hwnna wedi mynd allan. Ie, Met Caerdydd sydd dechrau orau unwaith eto, er bod Gaernarfon wedi cael y gig gornel na. Dyma chi'r sefyllfa ddiweddara. Mae sefyllfa wedi newid. Mae Caernarfon wan lawr i'r chweched. Mae Pen y Bont wedi unioni'r sgôr. A felly mae gen nhw wahaniaeth goliau gwell. Hwlffordd sydd ar ei cholled ar hyn o bryd. Ti'n edrych ar y gêm, mae Gaernarfon sy'n mynd i'r Nedd y Parc sadwn nesa. Ac ti'n edrych ar y Seintia. Be oedd i 5 yn ebyn Derwyddon, gêm dwytha 6 yn barod pnawn yma. A'i bildio gol chwaith, felly dwi'n allan mewn pwynt fi ddigon yn ebyn y Seintia wrthos nesa. Os di yn aros fel ma hi, ond dwi'n mynd yn golygu bod rhaid i Hwlffordd ennill yn Pen y Bont, ond mae'n edrych yn anodd lle i Gaernarfon. Tra ti'n ffafrio felly Hwlffordd i gipio'r chwechad safle yna, os ti'n aros fel mai. Na'r sefyllfa newid fesul munud pnawn yma yn uwch gyngrair Cymru. I weld y drosedd gan Brad Woolridge ar Mike Hayes. Telor Williams. Na'r gigrydd ar y droed chwith. Ffordd mae honna'n crymannu. Wannol daddy Mark. O'n i'n bod Lang, dyn ni'n cael gymeriad arall y fan ar o'n, ond dwi'n nath o dal i dir ac dal gafal ar y bêl. Emlyn Lewis.
Mae'n Lewis cael cyfle i sortio i lygyd yn ystod yr egwyl. Ar ôl colli yna i contact lenses yn yr hanner cyntaf. Felly dyna fe risgus pan fethodd yr cyfle yna reit ar diwedd ar hanner. Oedd e'n gweld, wrth gwrs, eto cryfdar y gwynt. Mae'n chwifio'n bob man o gwmpas y cae mae'r rhan ar y rofal. A chwythu'r draws mae o'n, mae'n chwythu tuag ato ni yn y pwynt sylwebu, felly mae o'n chwythu o'r ochr draw i'r ochr yma, os liciwch chi. Ie, mae'n eithin anodd, ond o gwynt y chwifio'r draws. Mae'n eithin anodd o lias, ti'n amddiffyn neu'n ymosod. Tod hefo neu'n erbyn y gwynt, o lias ti'n gwybod pa ffordd mae'n mynd, ond pan mae'n chwifio yn y modman ac yn dod wedig ar draws y cae, mae'n eithin anodd, wedig i'r golwr. Mae Met, Marc, wedi colli 5 gêm diwetha oddi cartra, a dyn nhw'n di ennill, neu'n wedi curo, 1 o'r 6 ucha y tymor hwn. Felly ar hyn o bryd, mae'r arwyddion yn bositif i Gaernarfon. Yndi, mae nhw'n, dwi'n meddwl os ydy Met gael gol, allan eithaf yna godi hyder nhw. So maen nhw'n cael y cyfleoedd yna ar y cyntaf. Rhys yn twyllo. Ryan Williams Rhys, ceisio mynd i heibio i Noah Edwards. Mynd am y postyn gosa nath, ond mi o'na opsiynau gwell. Mae Elliot Evans just yn ysgwyd i ben ar ymyl y cwrt Cosby mewn rhwystredigaeth llwyr. Ie, di gwneud y gwaith calad, wedi torri mewn ar draws Ryan Williams mewn o fo i'r cwrt Cosby, ond y fanna dyle wedi codi ben a gweld lle oedd opsiynau arall. Ti'n gweld Elliot Evans beri 15 llath o'r gol o fanna, arbennu hun bach neb ar ei gyfil, ond oedd ceisio gwneud un normod. Os ti'n chwarae o'r Hwlffordd, yn anodd dydy, os ti'n gorffan y 6 ucha a methu mynd i'r gem ail cyfla. Ia. Ti'n gwybod, fel chwaraewr, swn i'n gweld hynna'n anodd. A hynny, oherwydd bod Hwlffordd wedi penderfynu, nid ydy'r trwydded a i UEFA ddim gyn nhw, ia? Na, dyn nhw ddim yn gallu mynd i chwarae yn Ewrop y tymor nesaf. Ia, mae'n angen rheolwr efo trwydded proffesiynol. Felly, dim ond bo wen efo trwydded A sgynno fo, dwi'n meddwl, felly dyna pam dyn nhw'n methu mynd am... Rhaid 3 clod i'r clwb hefyd, bod nhw'n cadw ffydd a bod nhw ddim, fel mae dan wedi gweld yn gorffennol, clybiau'n dod â rheolwr i mewn dros dro oherwydd bod gynnyn nhw'r trwydded proffesiynol. Alan Bickerstaff yma er enghraifft, ynddo? Tomio wedi bod yn 2 neu 3 clwb do. Felly, mae dda bod nhw'n cadw ffydd efo, mae'n siŵr bod nhw wedi siarad a wedi trafod efo'r chwaraewyr am y penderfyniad na fo nhw dechrau'r mis. Max Cleworth. Mae'r arwydd. Mae yna 5-6 yn y cwrt Ianelli atyn nhw a Lang. Wel, dydy o ddim yn argoheiddi o gwbl y golwr yma, Alex Lang. Na, bron iawn, o ddyrnio na i mewn i rwyd i hun. Ond dwi'n meddwl bod yna golwr gwell ar y fainc gan y Met Caerdydd. Oedd o'n gol i fi 3 mlynedd yn ôl efo Ysgolion Cymru. Max Manson. Max Manson, ia, ac oedd o'n arbennig i fi y tymor yna. Ac dwi'n wedi gallu awr o gyfla, dwi'n meddwl, efo Met Caerdydd. Ac eto dwi'n wedi weld 3 mlynedd efallai bod wedi gweithygu, dwi'n yn gwybod, ond ddath y ddau i mewn yr un adag. Williams unwaith eto o'r ochr gosa yma, droed chwith. Un eto i reid prawf ar y golwr, doedd o ddim yn argoheiddi Packer, oedd yna Gareth Edwards yn hefyd, Sean Bradley! O, nath o i fyny fanna, gath o law i ergyd Sean Bradley, mae'n gofyn am gig rydd, ond mae Hugh Griffiths yn gwneud i waith cartra. Doedd hi'n gigor yn chwipio mewn gan Telor, a wedyn, wrth gwrs, Sean Bradley ergyd rymus, ond mae arbediad wych gan Lang yn y fan yna. Nid i fyny am y camgymeriad. Mi gafodd blaen i fysedd iddi. A ddod dan bwysau gan Michael Parker oedd o. Mi o dan bwysau unwaith eto, wrth i Telor Williams baratoi gymryd y drydedd gei gynnal yn union yr fath eto. Ac trosedd y tro yma, dwi'n cyrraedd efo Michael Parker. O, dwi'n cicor Smotyn, ia'n i'n meddwl. Mae o wedi cicor Smotyn. Trosedd ar Michael Parker gan Brad Woolridge. Wel, am eiliad o'n i'n meddwl na ffordd arall o ddi. Ie, o'n i'n edrych, a ni'n weld o'n pwyntiad ag at y Smotyn, ond o'n i'n meddwl, o'n i'n gorau symud oddi wrth y sgrin a sbio ar y cae, ac dyna mae di roed cicor Smotyn. Mae rai bod rwy'n di tynnu rhywun yn ôl. Wel, ar Parker Woolridge ar Parker ond i fel lusgo fe'r llawr wrth gwrs. Ac ydy mamhiaeth y fanna ac llygyd craff gan y dyfarnwr. Oedd wir, Mr Pratt. Eto, y gig gornel. Mae'n cael ei chwipio mewn yn chosi broblemau.
Mae hon yn foment fawr I Gaernarfon. Mike Hayes, prif sgoriwr y tîm cartra. Eisiau wedi rhwydo 6 gwaith y tymor hwn. Mi sgoriodd o'r penwythnos dwytha yn y bala. Hayes yn erbyn Lang I lawr y canol. Dim problem o gwbl I Mike Hayes. Dim problem o gwbl i'r Caneris. Caernarfon 2, Met Caerdydd dim. Ia, gico smotin wych gan Mike Hayes. Golwr yn mynd un ffordd efo jyst yn tarannu'r bêl na drwy'r canol. Dim gobaith I Lang. Ond fydd Christian Edwards yn siomedig ffordd yn dildio y gig gornel. Ond oedd y pwysau gyd, fel y dweud, gwaith cartra di wneud gan Hugh Griffiths a'i dîm y ffordd I jyst I chwipio'r cicio cornel na o dan y golwr Alex Lang. Mae'n am di chosi problemau, ond be ar y ddiar oedd Woolridge I wneud, jyst yn llusgo Packer I lawr. Doedd y bêl yma'n agos iddo fo. Ac oedd y dyfarnwr yn llygad I le yn doedd penderfyniad hollol gywir. Oedd. Felly Mike Hayes yn ychwanegu at y gol gan Jack Kenny yn yr hanner cynta. 7th gol Mike Hayes y tymor hwn. Ond ti'n mynd gweld y Met yn dod nôl rwan. Os ydyn nhw wedi sgorio nesaf pan ydy'n gol I ddim. Efallai os ydyn nhw wedi cael hyder a dod nôl I mewn i'r gêm, ond mae'n siŵr bod I hyder nhw'n disgyn tipyn bach mwy rwan. Mae yna eilydd ar fi'n dod ymlaen i'r myfyrwyr Harry Owen. Gychwynodd y gêm ddwytha yn erbyn derwyddon cefn. Fel sydd ar fi'n dod i'r cae ar drail rhif 9, Josh Thomas, ond mi aroswn ni am y gecrydd yn gyntaf. O na, mae Mr Pratt wedi newid I feddwl, a mae o'n caniatau i'r eilyddio ddigwyd. Felly Harry Owen ymlaen yn lle Josh Thomas. Ti isio golian, ti'n tynnu ymwysodor I ffwrdd. Dod I fi, so ni'n tynnu unau Baker, Cosby neu McCarthy. Ella cadw McCarthy, mae o fwy amddiffynol na Cosby a Baker, felly efallai bod ti'n tynnu Cosby neu Baker I ffwrdd a taflwyd ymwysodor arall, cos ti angen gol. Elliot Evans, yr gecrydd yn dda hefyd. Packer ar peniad yn ôl I mewn. Tibbets, doedd o ddim yn sicr o'r peniad gan Kyle McCarthy. Ni ddisgynodd arni hi yn y diwedd. Nath am dyrnio I gefn un o gyd amddiffynwyr yn y fan yna o'r cyfle yna gan McCarthy. Doedd I dar o cefn yr clwydd neu Ryan Williams, dim oedd lwcus iawn o fanna. Oedd I disgyn yn ôl I ddwylo fo. Woolridge. Fydd o eisiau gwneud yn iawn am I gam Brad Woolridge. Baker. Lewis. Wel, pel hir ddi gyfeiriad. Ia, mae siomedig dydi ffordd mae arddull y chwarae. Y Met pnawn ma. Dyn nhw'n dopi ar twydd o gwbl. Owen. At Baker. Elliot Evans. Cyfle cynnig arall ar y gol i'r ymwelwyr. Ond fawr o drafferth I Josh Tibbets. Na, dim o gwbl. Yn dwlu am nhw'n hannar creu cyflan. Pan mae'r gwynt yn mynd ar draws y cae mae'n anodd, ond gath o'n gafal clir ohoni. Taylor Williams, Bradley. Ond o na ddim cansaidd gan Jack Kenny. Kenny ceisio I gosod ti dros y golwr. Wel, o gynnu fo fwy amser yn fan yna'n doedd I fynd ar bêl yn I flaen. Oedd efallai dylai wedi gadael hwnna I Mike Hayes. Efallai Hayes efo... Mae o rhedag teg ati mae pwy'n dod ar draws Jack Kenny. Efallai wedi gadael I Mike Hayes. Dwi'n meddwl sa'n dair gol I ddim bellach. Mae chi'r sefyllfa ddiweddara. Caernarfon a Hwlffordd ar yr un gwahaniaeth golia, ond Caernarfon a 3 pwynt o blaenoriaeth. Hayes ar cyfle. Ond methu taro'r targed Mike Hayes. Ia, gath o I frysio fanna. Braidd yn un o bel hir uniongyrchol. Woolridge yn mynd delio efo hi. Roedd o'n plygu nôl wrth gwrs ac anodd cariolaeth o'r bel. Yna i gael ei dros ben y golwr Alex Lang.
Ydy'r gwahaniaeth profiad? Oedden ni am eiliad wrthi Sean Bradley. Lawgym yn cael ei lorio, Bradley cael ei lorio, kick gol y tro hwn. Emily Lewis ddim yn hapus a deud y llia. Na, ond mae'n cael ei gerdi melyn yn madla. Ia. Cega Emily Lewis. Ond ti'n gweld, yn aros ar ei draed, ac eto llaw yna, dyna mae'n gico smotir yn gwbl. So ti'n mwyn, Sean Bradley sy'n cael y cerdyn melyn yma, am gisio, mae fraich o'r i ysgwyd o, yndi. So Sean ddim lawr o fanna, ella sef wedi cael cico'r smotir, ond oedd yr ail un ddim. Ddim alla sa... Sean wedi gweld cerdyn melyn o fanna, am yr ail un, ond ddim alla bod y fraich ar yr ysgwyd, so wedi disgyn. So fi ar dyr i cico'r smotir yma. Lewis Rhys gosod y bel i fewn i'r eilydd. Harry Owen! Mae'r Met yn ôl yn y gêm. Yr eilydd Harry Owen. I gol gynta'r tymor hwn i'r myfyrwyr. Josh Tibbets wedi gyrro ar yr awr. Caernarfon 2, Met Caerdydd 1. Ia, gwaith gwych gan Lewis Rhys. Evans ymlaen, wedyn Rhys i ffurio'r esgyll ar yr ochr dde. So mae torri mewn ar ei droed gyrfa, ei droed chwith ar bas na. Amser yn berffaith i Harry Owen a fo'n codi'r bel yn gelfydd dros ben Tibbets. Gan o gyfla wrth gwrs yn yr hanner cyntaf. Dim Owen, ond Lewis Rhys, ond oedd yna yn gorffan yn glinigol a hanner ychydig bach o'n hyder un cyffyriad yn ei frasga yma. Jyst yn chodi hi, disgwyl i'r golwr Tibbets, fynd i'r llawr ac yn chodi hi yn y didog dros y golwr. Hyfryd, oedd hwnna yn gol hyfryd gan Harry Owen. Aros nes bod Tibbets yn dechrau mynd i lawr. Ac yn rhwydog yng nghanol hynna i gyd gyda llaw. Mi gafodd Hugh Griffiths, rheolwr Caernarfon Gerdyn Melyn. Mae'n siŵr bod o'n chwilio am Gicor Smotyn. Dechrau agor allan, ond mae'n dechrau'n dy gêm well yn yr ail hanner yma. Mae'n bellach yn 4-1 i'r Bala a Kane McLagan i ail gol o'r gêm. Felly siwrna hir yn ôl adra i Colin Caton a'i dîm. Ie, so ti'n meddwl, efo'r Bala di curo hwnna prawn yma, so wedi agor bwch, dod i mestri bwch yn nhw ar Bari a pen y bont. Ac i falle'n sefydlu hynna'n y sydyn safle, ond roedd bwysan i nhw i gadw mantais ei gafal ar y sydyn safle yna. Ac ar ôl darrediad, Marc, o 14 gêm heb golli, maen nhw rwan, neu maen nhw ar fin, golli 2 gêm yn olynol. Oedd Lerpwl. Gartra'r Anfield. Ydy'r Met yn mynd i daro nôl o'r croesiad. Yn un da i mewn gan Matthew Blake, a mae Caernarfon dan bwysa fan hyn. Mwy o sydyn. Yndi ma nhw. Ond wedi deffro. Gyfodd yr ail gol na i ddeffro'r Met, ond so nath o gyrru Crefyliant gael diwedd ar hanner cyntaf. A dim siw beth dwi'n siomedig bod nhw wedi ildio'r Gicor Smotyn ffordd nath nhw, ond so dyn nhw wedi cael ei penna lawr, maen nhw wedi tyfu nôl i mewn i'r gêm. Elliot Evans o'r arwydd. Mae'r dynion mawr i gyd i fyny o'r cefn y dyrniad gan Tibbets, ond mae gyfle fan yma iddo fo i dalu. Oedd hi yno, nwyd eto i Harry Owen yn dod o methu rheoli. Cosby o'r ffordd yn ôl at Alex Lang, ond sicr y myfyrwyr sydd ar momentum, sydd ar tempo ar hyn o bryd. Caernarfon yn ymddiffyn am ei bwyda, sa chi'n gallu dweud. Ie, ond ti sbio ar fain Caernarfon, pawb e blawn Nathan Craig yn ymosodwyr, felly wrth gwrs Tyler French yn gol, ond sy'n llawer o amddiffynwyr gan yma ar y fain ceisio cael drws. Mendes, Cleworth, Cale i Kenny. Dari gwari hefo Bradley Woolridge. Mi oedd yna gyfle i Caernarfon symud i fyny'r caeth i Dylan Rhys. Mae o'i lawr. Hanner ffordd tu fewn i hanner Caernarfon. Ydych chi be? Mae'r Bari 5 gol i 1 ar y blaen yn erbyn y Bala. Be ar wyneb y ddeia sydd wedi digwydd i'r Bala dros yr wythnosau dwytha? Col y mynapus efo hwnna wrth gwrs. Ras am o'ch safle yna ydy'r un. Ac ar hyn o bryd,
Caernarfon sydd yn y chweched safle. Pen y bont yn y pumed ag Pwlffordd yn y seithfed safle. No, mynd ben ath o hefo Chris Baker. Dylan Rhys jyst o ryw hercian. Mae Joe Evans ar y fainc, mae'n gallu chwarae. O'n i chwarae I fi, Joe Evans oedd o'n efo Cam Ryan clydach. Felly mae o'n gallu chwarae fel Cenwr De, neu yng nghanol ar amddiffyn. Mae'n chi chwarae yn cyffroes newydd yr Esbyrec Nos Sul, sef rygbi o Zeland Newydd, clwb rygbi, super rygbi Aotearoa. 10 o'r gloch Nos Sul ar Esbyrec. Felly gwledd o chwaraeon ar Esbyrec dros yr oriau a'r dyddiau nesaf. Cyfiwch gêm Cymru heno yn erbyn Mexico. Ond o'n fyw yma hefo ni ar Esbyrec ac ar sgorio. Ac hefyd nos Fawrth y gêm rhwng Cymru a'r Weriniaeth Tsiec. Taylor Williams a'r tafliad Bradley. Gyfeiriad braidd gan Taylor Williams a Woolridge ar cliriad. Elliot Evans, wan ta. Allon seri y bas. Mae'r bachgen yma wedi gwneud gwahaniaeth. Mae Harry Owen, sydd o ddod i'r cae, wedi gwneud gwahaniaeth cael ei lorio gan Gareth Edwards. A mae Gareth Edwards wedi gweld Cerdyn Melyn. Mae'n ein arall y fan hyn I gapten Caernarfon. Mae o'n gwybod hynny. Mae o'n cerdded yn barod. A mae Caernarfon yn mynd I orod chwarae am 5 munud ar 20 hefo 10 dyn. Gareth Edwards ar achlysur I hanner canfed ymddangosiad yn uwch gyngrau'r Cymru. A mae o'n gorau gadael. Ia, dim amheuaeth o hwnna. Gan y dyfod nath Ryan Williams yn gyntaf geisio dynnu fel awr. Ella sa yna, dim bod tipyn gwell. Sa Hugh Griffiths yn gyfeithio swt i'n mynd I dynnu rwy'n lawr gna fo. Dim gadael o'i rwy'n sy'n ar Gerdyn Melyn. Ond mae'n mynd I golli gêm na Sadwrn nesaf rwan erbyn y Seintia wrth gwrs. Ond rwan efallai wel ni Nathan Craig dod ymlaen jyst I fod yng nghanol ar amddiffyn. Ac yn hanol hynna I gyd mae Dylan Rhys wedi gorau gadael y cae. Mae o'i weld mewn dipyn o boen. Ac ymlaen yn ei le fo Joe Evans. Felly Rhys I ffwr Evans ymlaen. Caernarfon yn amddiffyn y gigrydd. Elliot Evans! I'r amddiffynol yn gwneud I waith. Cic gornel i'r ymwelwyr. Ia, sa ti'n disgwyl o'n I Met. Daflid y zinc rwan at Caernarfon. Mae'n dod anodd iawn. Mae gic cael ei chymryd yn sydyn at y postyn gosa. Mae'n gic gornel arall. Woolridge oedd yn taflid I hun at y bel. A mae yna fwy o awch yn amlwg yn chwarae'r Met. Bala di taro nôl. 5-2. Y Bari 5. Y Bala 2. Elliot Evans unwaith eto. Ac ddyliwn ni fynd â warchau fan hyn i'r chwith ohonyn ni. Evans, postyn gosa'r peniad. A Mike Hayes yn ôl. Na'n ni chlirio hi fyny at y llinell yna. Sa neb yn agos ati hi I Caernarfon. A mae'n gyfle I Matthew Blake. Charlie Cosby. Lang. Blake. Cleworth ar piniad. Felly Gareth Edwards, y capten, wedi gweld Cerdyn Coch. 2 Gerdyn Melyn. Caernarfon I lawr I 10 dyn. Ar y blaen o 2 gol 1. Harry Owen. Fod i'r sparc sydd I tanio adfywiad y myfyrwyr yn yr ail hanner. Owen. Ceisio chwarae'r bel I lwybr. Elliot Evans. Ie, mae wedi newid y gêm do Harry Owen. Bach o sparc I dîm y Met. Ac ddiddorol gweld pwy sy'n dod ymlaen I Caernarfon. Jacob Bickerstaff dwi'n credu ydi o. Un arall sydd ar fenthyg o Wrexham. Fo a Max Cleworth ac sgoriwr gol gynta Caernarfon Jack Kenny, da ni'n dallt, sydd yn mynd I adael y cae. A'r dyfarnwr yn caniatáu'r newid. A tra bod y newid yn digwydd, Marc, allwn ni alw chi'r proffwyd Marc. Os mi eitoch chi ar ddechrau'r ail yna'r, rhoi pwysau ar Gareth Edwards, cael o di hel o'r cae, a dyna'n union sydd wedi digwydd. Ia, dyna rhaid chdi wneud, ti'n gweld rhywun, sydd wedi gweld Cerdyn Melyn wedi amddiffyn o'r canol, a ti'n cael rhywun yn redag teg ato fo. Os ti'n cael dydyn lawr, ti'n atgoffa'r dyfarnwr wedyn, dwi wedi cael un Cerdyn Melyn, mae'n benderfyniad hawdd
i Nick Pratt. Fynd i gael y trosedd yna, ddech chi'n gwybod, oedd o'n gwybod i hun, Gareth Edwards, bod o'n mynd i Gerard, mynd i ddod yn tynnu Harry Owen i lawr yma. Hayes, dy Bale yn rhedeg trwy'r at Alex Lang. A swn i feddwl bydd cefnogwyr Hwlffordd. Ola, pen y bont o ran hynny. Gwylio'n agos iawn y prawn yma. Ac yn cefnogi y myfyrwyr. Lan. Caernarfon ar y blaen o 2 gôl i ddim. Jack Kenny a cic o'r smotyn gan Mike Hayes. 10 munud i fewn i'r ail hanner, ond yna gôl Harry Owen ar yr awr ar ôl iddo ddod ymlaen fel eilydd. Sydd wedi gwneud gêm ddifyr yn llawer mwy diddorol. A mae rhaid i rannu clod i Mr Pratt yma. Does, mae wedi cael y penderfyniadau i gyd yn gywir. O doedd y gic o'r smotyn, dydy mamheuaeth am honna. Y 2 drosedd gan Gareth Edwards, nath o chwarae a fo'r un cynta, nath o chwarae Real Fantais, a wedyn mynd yn ôl i roed y cerdyn melyn i Gareth Edwards, a wedyn yr ail cerdyn melyn i Edwards, gwrs, dim mamheuaeth, cos oedd wedi llusgo Harry Owen i'r llawr, ond fel ti'n dweud, Hugh Griffiths, bydd o'n ganfyll o Ryan Williams a byd yna fel awr lle gadael i gaffter o'n hyd. Bickerstaff, oedd amddiffyn y myfyrwyr yn gry. Ymwyn efo Lewis yn i canol nhw. Evans. Parker. Lewis yn i gadael i'r rhedeg trwad. Emlyn Lewis. Joe Evans. To Charlie Corsby. Mae myfyrwyr yn sicr yn synhwiro bod na gôl arall yn fan hyn iddyn nhw. Cwch ar y lle i lawr o'r ochr chwith i Blake gwipio'r creisiad i fewn. Ar ochr felly McCarthy nôl Elliot Evans. Emlyn Evans. Emlyn Evans. Elliot Evans. O'n Emlyn Evans, gweithio fi, ysdal o'n. Ond o'n dacl wych gan Mendes, dwi'n meddwl o'n taflid ei hun. Teg at y cynnig yna gan Evans. O rai gael ar ansod rwan gan Blake. Blake, gwynt yn ei chario hi at yr ochr bella Parker. Mi fydd yna gyfrifoldeb ar sgwydda Michael Parker bellach efo Gareth Edwards wedi gadael y cae. Angen y taldra i amddiffyn taliadau hir fel yr un sydd yn dod rwan gan Emlyn Lewis. Woolridge oedd i fyny. Mi oedd Baker yn ei chanol i McCarthy yna hefyd. Mi oedd i Gaernarfon ddangos cymeriad. Rwan wrth gwrs, y gêm munud deud o'r gêm y weddill. Jyst i gadw y triffwynt yma. Yn gwybod bod nhw'n gorau fynd i'r seintiau newydd sadw nesaf. Nie'r dy Gwenar nesaf. Oedd ni yn y chwarter ola. Yma ar yr ofal. Paslac. Yna ddim o'r safon ora gan Joe Evans, ond cyfle unwaith eto i'r myfyrwyr. Rhys. Gormod ar honna. Cyfuniad o ormod arni ar Gwent yn ei chario hi allan ac mi fydd Tibbet, mi oedith, mi gymryd gymaint amser y gegellith a gwastraffu amser gystal y gegellith o. Ie, falle sa Hugh yn gallu dechrau meddwl gallai Nathan Craig ymlaen chwarae 3 yn y cefn. Dod Ryan, Mike Parker a Nathan Craig efo 3 awd yn y cefn a Telor fynig i lawr y chwith fe o'r ôl asgellwr ac efallai torri Sean Bradley yr ochr arall ac to gadael Bickerstaff i fyny'r cae erbyn hun. Drychwch ar ein digon o goliau chi wylio nos Lyn. Gemmet Hudson di sgorio'r 6 i'r Bari. Pwy feddwl ia? Y Bari 6. Y Bala 2 ac yn ôl po tebyg gôl fydd werth i gwylio ar sgorio. 1.5 prawnd i Llyn. Ac ar derfyn y gêm yma. Gewch chi gweld ti hefyd. Waith da gan Telor Williams. Wan ta, gyrru ymlaen.
gyrru'r tîm i fyny'r cae. Mae Sean Bradley hefo fo. Bradley. Wedi bwyo gan Evans a gan Lewis. Mwyd o da gan Miffyn Met yma, jyst yn dyfo to gat y gornel. Allan o'r ffordd. Cynarfon i lawr i 10 dyn y capten, Gareth Edwards. Oedd yn cychwyn i hanner canfed gêm yn uwch gyngrau'r Cymru y pnawn yma. Yn gynnig cerdyn llongyfarch mae wedi cael, ond cerdyn coch. Mae wedi cael 2 gerdyn melyn. Mae gyda cerdyn coch gan Mr Pratt. Chwarter awr. Harry Owen. Mae Harry Owen wedi gwneud yn gampus yn y fan hyn a wedi ennill ceg gornel. A mae Harry Owen wedi gwneud mwy ystod i'r cae, Mark, na mae ambell un arall wedi gwneud yn yr holl amser maen nhw wedi bod arno fo. Do'r ddau dîm, dwi wedi fod yn onast, wedi creu argraff ystod ymlaen o'r cae. Mae wedi traws newid ffordd o'r Met yn ymosod. Gic yn cael ei chymryd yn sydyn, Clewydd a'r peniad Blake yn ei chodi hi'n ôl. Parker. Gwynt yn just dal y bel yma yna, Michael Parker. I gwiro hi'n ôl at Tibbets. Hayes, peniad, wel yn gwahodd Sean Bradley, ond Emlyn Lewis. A'r gredd yn sydd ydi y bel hir i fyny gyfeiriad Harry Owen, Telor Williams. Sgôr terfynol ar gair Castell. Flint dim ond y 6 sgoriodd o Cynthia Troy. Felly rhwng y 2 gêm, oedd hi'n 16 i ddim i'r Cynthia newydd. Ta'r calon e-bos i'r Flint ac i Neil Gibson i'r rheolwr nhw. 6 i 2 yn y Bari. Y gemau eraill yn gorffen ar hyn o bryd, wrth gwrs, creisiad gan Blake. Gormod ar hwnna. Trydedd gôl ar Barclays yn Baffordd. Mae di mynd i Hwlffordd, mae di mynd y dre newydd dim Hwlffordd tair. Wel, Hwlffordd yn gwneud be oedd angen i Hwlffordd i wneud. All Cynarfon wneud be sydd angen i Gynarfon i wneud yma. Ar y blaen o 2 gôl 1, ond yn sicr mae hi'n mynd i fod yn frwydr am yr llai na chwarter awr o amser swyddogol sydd yn weddill ar amser gaiff i ychwanegu. Yndi, mae'n ti ddiddorol. Penwythnos nesaf ydi. Yndi. Gemau gyd am 5 o gloch ar ddydd Gwener y Groglith gyda llaw ac Conna yn y dre newydd, Cynthia newydd adre erbyn Cynarfon. Bala fydd yn wynebu y Flint ar y faes tegid. Bala wedi colli 2 gêm yn olynol. Sgwni sy'n ar reolwr newydd wrth y lliw ar y Cynthia. Mae'n cyfweld sy'n sadwm ond ni. Telor Williams. Mae'n nifer sylweddol dros 100 o geisiadau Mark yn ôl gyda ni ddallt. Ia, oedd hynna'n un y gêm yn derwyddo'n cefn 10 diwrnod nôl ac dwi'n meddwl dros 100 a hanner di ymgeisio yn y swydd. Rhai o Sbaen a Portugal. Dydy'r cymwystera ganddyn nhw. Wlffordd am i mynd i Ewrop. Lewis. Yn gyfeiriad Owen Parker a'r piniad Baker. Ond ta cyfle am y creisiad gan Lewis Rhys. Bel ar ei droed chwith er mwyn cael y creisiad i mewn. Ryan Williams a'r piniad. Dyma Charlie Cosby. Elliot Evans. Evans honna i fewn. Tibbets. Ymosodwr, wedi cael ei chwipio mewn, mae'n cael ei dal i fyny yn y gwynt. Ti'n angen rhywun rhaid ag ar draws wyneb y golwr Baker dymlodd yn ond ella rhaid i'r clod i Parker a fanna bod o di jyst sefyll rhwng y golwr a'r chwaraewyr canol cae. A dyna lle mae angen profiad chwaraewyr fel Parker, Noah Edwards, Mike Hayes, i Mendes ac yn y blaen i gario'r tîm am yr 10 munud sydd yn weddill. Ia, wrth gwrs, ac mae Parker
yn allweddol yng nghanol yr amddiffyn a sgellwr oedd o, ond wedi difar o dymhora rwan, mae wedi chwarae yn nghanol yr amddiffyn ac wedi setlo mewn yn dda, ond mae'n bas fler gan Woolridge. Pas fler iawn gan Woolridge a Noah Edwards. Edwards, gwaith ardderchog gan yr eilydd Joe Evans ar bêl allan. At y Rhys, rwan Taylor Williams, Mr Pratt o mi oedodd o. Ac mae yna Gerdyn Melyn yn fan hyn i Taylor Williams am yr llythyr dacl oeddi. O, fi'n hwyr oedd, ond... Ia, oedd. Na bod wedi tynnu allan o'r dacl yn diwedd troi sgwar felly, ond ath o'n mewn yn fler. Doedd i draed, oedd ar y llawr, ond mae'r cyfle i Met gael y bêl, mae'n y Cwrt Cosby. 10 munud anferthol yn hynt a helynt y 6 ucha yn y Cymru Premier o'n blaen ni. Elliot Evans, yr unfer at Charlie Cosby. Cosby, Williams ar y cliriad, McCarthy. Ac yna Bradley. O'na chi bas dda gan Sean Bradley ar y cynnig cyntaf. Mike Hayes, wan ta Hayes. Hayes, Mike Hayes yn gyflym yn y gyflym ein i Mike Hayes. Hayes y dal yna! Bickerstaff! Jake Bickerstaff! I ail gol i Gaernarfon, oedd y clod i gyd i Mike Hayes. Gol ar blat. A dyna'r triffwyn siawns i'r Cofis. Caernarfon 2 Met 1. Ia, gol wych o Sean Bradley ar basna i Mike Hayes fo wedyn yn brasgamu ymlaen tuag at y Cwrt Cosby. O'n i'n meddwl bod Blake di gwneud y gwaith da, lithyr dacl, ond bêl yn disgyn i Hayes, matar hawdd i Bickerstaff. Ond Hayes union gyrchol fel, mae wedi bod drwy gydol y prynhawn pan wedi cael y cyfle. Roedd elfen y look, ond Bickerstaff yn sgorio ail gol i'r Cofis, ond o'r tîm Christian Edwards, cymryd y gig cryf fer yn fanna. Mae Gareth Edwards yn cael ei dynyddio, di cael ei hel oddi ar y cae am ddiffynwr gorau Gaernarfon yn yr awyr, a dyn nhw'n rhaid y bêl i mewn i ganol y Cwrt Cosby yn syth. A'r ansawdd yn fler a Caernarfon yn manteisio yn wych. Dyna chi be mae'n olygu i Hugh Griffiths. Jake Bickerstaff ar fenthyg o Wrexham. Caernarfon ar y blaen o 2 gol 1. Ac oeddwn ni'n sôn dod am y profiad a mi ddangosodd Mike Hayes i brofiad yn y fan yna, do? Oedd o, wrth gwrs, mae un yn erbyn yr amddiffynwr yn lle cyntaf. Da ni wedi gweld beth sy'n digwydd pan ti'n rhedeg at amddiffynwyr pan gath Gareth Edwards ar y cae. Felly dyna nath o rhedeg uniongyrchol da fo i'r Cwrt Cosby. A nath o gadw i ben, ni nath o bêl yn ôl iddo fo. Oedd yn gwybod bod hi'n ongol rhyd un iddo fo o sgorio. A monthyn ni'n ôl ar draws y Cwrt 6 oedd angen, a nath Bickerstaff yn dda i gadw i fyny efo cyflymder Mike Hayes yn y gwrth ymosodiad. Ac rhaid i'r clod i Hugh Griffiths, y ddau wedi mewn ar fenthyg o Wrexham. Maen nhw wedi talu ar ei ganwyd iddo fo Bickerstaff a Clwyth. Elliot Evans ar gicrydd gwynt yn mynd â hi. Gymryd i gyffyrddiad oddi ar Michael Parker. Gyda Tibbets, ond dal i ben. Dyma chi'r sefyllfa, dewch ni weld. Maen nhw'n dal i chwarae yn y bari gyda llaw. Maen nhw ar y blaen o 6-2 yn erbyn y bala, ond gwahaniaeth golia Hwlffordd 1 yn well na Caernarfon. Felly, dydd Gwener Groglith hynod ddifyr o'n blaen ni. Fel o'n i'n deud yn gynharach. Bob un gêm yn cychwyn am 5 o gloch a Pen y Bont yn erbyn Hwlffordd ydy'r gêm sydd yn amlygu i hun. Ia, ti'n disgwyl Gaernarfon a llawer yn y Seintiau Newydd. Rhyw niwtral yn disgwyl. Cefnogwyr y Cofis bydd, ond os ti'n niwtral, ti'n disgwyl i Gaernarfon gael rhywbeth ar Neuadd y Parc, di Gwener. Felly, bydd y Cofis yn gobeithio bydd ar Pen y Bont yn gwneud ffaf bach iddyn nhw. Oli a cipio pwynt oddi ar Hwlffordd. Ond mi alla hi ddod lawr i wahaniaeth goliau, galla? Bysa. Tibbets. 6 munud o'r 90 yn weddill. Dyma Lewis Rhys. Rhys
Ac unwaith eto, llawer gormod ar y croesiad. Nid am y tro cyntaf ar y pnawn yma. Mae o'n edrych i fyny. Ac eilydd arall yn paratoi i ddod ymlaen. A digwydd bod na gyffyrddiad ola Lewis Rees. Ac Liam Warman ddaw ymlaen am ychydig o funudau sydd yn weddill. O'n i'n meddwl bod Lewis Rees wedi cael argraff y hanner cyntaf o'r lawr ochr chwith a wedyn lawr ochr dde yn ystod yr ail hanner. A wedi cael tipyn o argraff ar y gêm na Elliot Evans ac mae o dal ar y cae. Dwi'n dall pam wedi tynnu Rees i ffwrdd dim Elliot Evans. Felly bod y profiad ac felly mo fe Elliot wedi cael rhywbeth iddo fo, ond tydi feddwl bod Elliot Evans gael o'i rosgo a dal Will Evans a dal fo di'r ymosodwr fwyaf profiadol a fwyaf ymlyca felly o dîm Met Caerdydd ac bod efallai fyna ormod o bwysau arno fo fel unigolyn efallai. Jack Tibbett, neu Josh Tibbett, dylwn i ddweud. Wrth gymryd y gic, dylwn i mai troi ffair nath o ma. Na eilydd o golwr ar y fainc, sef Tyler French. Dewch yn ei weld. O ie, do llithro ac jario'r y ffair nath o. Lle gol Jack Kenny wedi 1 munud ar 10. Mike Hayes 9 munud i fewn i'r ail hanner o'r Smotin ar ei Caernarfon. 2 gol i ddim ar y blaen. Yr eilydd Harry Owen ar yr awr. Yn ei gwneud ti'n 2-1. Ac yna yr eilydd i Gaernarfon, Jake Bickerstaff wedi 81 o funudau. Yr sgôr Caernarfon 3 myfyrwyr Met 1. Josh Tibbett. Weld yn symud yn rhwydd. A Ryan Williams ydy hwn paratoi i gymryd y tafliad. Edwards. Bale ymlaen gan Chris Baker. Cleworth. Baker. Taylor Williams. O, gwaith da gan Taylor Williams. Oddi ar Liam Warman. Wel, mae'r gemau eraill i gyd wedi gorffan bellach. A ni'n efo 3 munud o'r 90 yn weddill yma. Dyma'r sgoriad terfynol i chi. Cyfartal gol yr un o'n Aberystwyth a Pen y Bont. 6-2 i'r Bari yn ebyn y Bala. 2 i ddim oddi cartre yn y dre newydd i'r Hwlffordd. A 2 i'r Flint gartre. O 6 i ddim yn erbyn y Seintia newydd. Caernarfon yn teithio i'r Seintia newydd dydd Gwener dwytha. Ar y blaen o 2 gol i 1. Bradley. Ar y drywydd i Bas i 1. Lewis. Taylor Williams. Baker. Liam Warman. Bradley Hayes. Mi atho chydig bach yn hwyr, ond y bas bach yn rhywun erthol gan Sean Bradley, ond Mike Hayes bron am yn teisio. Ie, mae'n gyflym dydy Mike Hayes, ond mor gyflym a hynna. Ond mae safle cychwynnol Alex Lang, mae'n hoffi bod yn bell allan o'i linell gol. Ac dyna, nath hynna i helpu fo yn y fan yna. Felly nath o'n helpu fo efo'r gol gyntaf, ond sicr nath helpu fo yn y fan yna i gyrraedd yna o blaen Mike Hayes. Cosby. Lynn Lewis. Met. Bydden nhw ddim wedi ennill mewn 8 gêm os arosydd pethau fel ag yma nhw. Ac tymor siomedig
myfyrwyr yn parhau. Ond dyn ni di'r dyn yma, Hugh Griffiths, mae'n gweld i dîm o yn y ras am y 6 ucha. Dyn ni mewn i'r hanner munud olach. Cyfle'ch atgoffa chi o'r darllediad heno gêm fawr Cymru yn erbyn Mexico, gêm gyfeillgar o Stadiwm Dinas Caerdydd a chanfed a capteniaeth i Chris Gunter. Honna am hanner 7 ar S4C ac yna nos fawth yn rowndiau rhagbrofol Cwpan y Byd 2022 Qatar. Cymru yn erbyn y Weriniaeth Siec. Yr unig le i weld y gêm yn fyw trwy gyfrwng y Gymraeg yma a'r sgorio. Rhaglen yn cychwyn am 5:20 wedi 7 nos fawth. Dyle wedi disgwyl cael y fajitas na heno lle nithwr. Mae yna 4 munud yn cael ei ychwanegu. Go Bryn. Go Bryn y bydd Caernarfon yn colli'r gêm yma. Parker ar y piniad. Lawr i 10 dyn, cofiwch. Ers i'r capten Gareth Edwards weld y cerdyn coch ar ôl 40 munud. O, hyfryd gan Harry Owen. Owen. Y bel allan at Elliot Evans. Evans. At Sean Bradley. Bradley, pel hir yn edrych am Mike Hayes. Ryan Williams. Mendes. Mendes dan bwysau. Cyfle felly. Mark, pwy di seren y gêm? Ia, na nifer o chwaraewyr wedi creu argraff nhw Edwards yng nghanol y cae. Harry Owen ystod yn maen fe leilydd i Gaernarfon, ond dwi'n mynd am Mike Hayes. Gicor smotyn i'r Gaernarfon ar y blaen, ymellach ar y blaen, creu'r ail gol. A mae dod o weithgar yn amddiffynol hefyd, felly mae wedi bod yn allweddol yn y llinell blaen ac hefyd yn amddiffynol Hugh Griffiths, a diolch wedi stopio redag drwy gydol y gêm. Felly Mike Hayes wedi seren y gêm. Gol hyfryd yn erbyn y Balar, penwythnos dwytha, Cicor Smotyn. Rhoi clawr y canol y pnawn yma. Os a gol arall i fod i Gaernarfon. Sean Bradley. Bradley, cael ei figilio gan Joe Evans. Gwaith da gan Sean Bradley. Yn gwneud y mwyaf i gyfle. Lawr a fo, cicrydd, gostraffu amser, sicrhau'r triffwynt. Ia, dyna sydd angen wedi fant i lawr i 10 dyn wrth gwrs. Yn darbel na, sydd at y Llyman Cornel. Dod i Met yn disgorio llawer, dwi'n gwybod tymor, sa ti'n disgwyl sgorio 2, ond so wedi cisio cael y groesiad na mewn i'r Cwrt Cosby. Ond dyma'r hediad. Y Cofis yn parhau. Hediad Met Caerdydd yn gweithygu fel. Ia, Caerdydd heb golli mewn 8, fydd Met heb ennill mewn 8. A 2 funud o'r amser ychwanegol yn weddill yma ar yr ofal. A mae'n mynd i fod yn hynod ddifyr dydd Gwener nesaf. Dydy dydd Gwener y Groglith. Ben difyr i. Rydych os a pwynt Gaernarfon wrth gwrs. Ella oedd yn angen ffar gan Pen y Bont. Felly fel gyma pethau, Marc, hynny di mae Hwlffordd dal yn y ras go iawn wedi gan bod Caernarfon yn mynd i'r seintiant ydy. Endi wrth gwrs, ac dwi'n meddwl gwaniaeth goliau wrth gwrs dibynnu fydd i sgôr rhwng Pen y Bont a Hwlffordd Sadwrn nesa. Wrth gwrs, os di Hwlffordd yn ennill, allan bod Pen y Bont yn gallu disgyn allan o'r 6 ucha na, felly, ond mae'n dod yn fynydd fawr i ringo i dyn Hugh Griffiths gael rhywbeth allan o'r gêm yn erbyn y seintiau. Maen nhw'n mynd am y bencampwriaeth, maen nhw angen cadw'r pwysau ar Ceicona, felly. Ond fydd Hugh Griffiths wedi gwneud i waith cartra, fo i dîm y fforddi, a fydden nhw wedi setio i fyny a cynllun yn barod am y challenge enfawr na chwarae'r seintiau newydd. Hanner munud yn weddill yma. Dim amheuaeth lle mae'r pwyntiau yn mynd. Crisiad i fewn i'r canol. Dyl ddim yr ergyd gan McCarthy, o'n alawio. Oes, fa na wir. Mae yna ddrama yn hwyr iawn yn y gêm. Ac, Ryan Williams sydd yn cael y cerdyn melyn. Ond am llawer oedd o'n gallu gwneud yn y fan hyn, chwaith yna goedd. Di troi gefn. Felly mae fraich o mrai fod i allan. Mae fraich o... Dyna di'r peth efo
efo Rheol Newydd, os ti wneud y gorff yn fwy efo cael dy fraich allan, mae'n gigor smotion, dwi'n meddwl fod ti'n gerdyn melyn chweith. Ond siawns a hwn fydd digwyddiad ola y gêm. Mr Pratt ar chwiban Elliot Evans! O, mi ath Tibbets y ffordd cywir. Ond Elliot Evans a'i bedwerydd gol y tymor hon. Ia, 2 gigor smotion wych pryn o'ma. Bod Tibbets di mynd y ffordd cywir, un o'r med y bwer a cywirdeb gan Elliot Evans o'r gigor smotion. A Mendes a Packer yn pwyntio gyda llaw. Dyn ni'n welsoch chi fan yna i Tibbets fynd y ffordd ath o. Ac wrth gwrs mae hwn yn gwneud dipyn wahaniaeth o ran y gwahaniaeth goliau, tydi? Yndi, a dyna pam fydd Hugh Griffiths yn siomedig efo gigor smotion yna. A dyna ni, y chwiban ola yn cael ei chwythu goliau gan Jack Kenny, Mike Hayes a Jake Bickerstaff i Gaernarfon. Elliot Evans o'r smotin ar ôl i'r eilydd Harry Owen. Dyna ni gol yn ôl i Met Caerdydd. Sgor terfynol yma ar yr ofal Caernarfon 2, Met Caerdydd 2. Diolch Bryn, y gêm hefyd wedi dod i ben yn y Bari. Nhw'n trechu'r bala o 6-2. Ond y Dre Newydd yn colli'n erbyn Hwlffordd o 2-0, Cameron Keat yr ail ar yr awr. A fel o'n i'n sôn, y Bari yn chwalu'r bala o 6-2. Gemeth Hudson ar 6. A'r gols i gyd wrth gwrs i'w gweld ar sgorio nos Lym yn hanner awr wedi 5. A dyma chi ganlyniadau. Prynhawn, cadarnhad bod y Seintiau Newydd wedi chwalu'r Flint o 6-0. Ac Aberystwyth yn cael gêm gyfartal 1-1 yn erbyn Pen y Bont. A hynny gyd yn golygu mae fel mae hi yn y tabl. Mae'r Bari bellach yn ddiogel yn y 6 ucha, ond dim ond 3 phwynt yn gwahanu Pen y Bont, Caernarfon a Hwlffordd fod dim ond 1 gêm ar ôl cyn yr hollt. Wel, dyna be oedd ail hanner llawn digwyddiadau, llawn gyffro, o fewn 10 munud, cicor smotin i Gaernarfon. Ie, a tynod, Mike Hayes yn ein dda yn ennill y frwydr, a mi oedd hi'n gico smotin achos oedd hi freichau gyd dros ar dyfarnwr yn gwneud y penderfyniad cywir yn y marni. A Harry Owen wedyn ar yr awr i Met Caerdydd nath hi'n 2 gol 1. Ie, nath Harry Owen, nath ar y graff pan nath ymlaen, nid yn unig yn cymeryd y gol yma, ond ni chwarae'n gyffredinol. Fel o'n i'n gweud, cymerodd ein glinigol Rhys, a the symud draw i'r asgell dde, a Harry jyst yn codi fi yn berffaith. Felly Caernarfon dan dipyn o bwysa, ond 10 munud cyn y chwiban ola, 3 gol Bickerstaff gath on. Ie, eto, seren y gêm yn neud y gwahaniaeth, rhediad da, pwrpasol, cryf lawr yr asgell chwith, ac yna Bickerstaff gyda'r tasg hawdd o ben iddi. Ie, ti'n iawn, oedd hwnna'n holl bwysig achos oedd e jyst yn rhoi y momentum oddi ar Met Caerdydd. A dipyn o hwb i hyder Caernarfon yn ennill y gêm yn diwedd efo dim ond 10-1. Ie, yn y sicr, ond fydda nhw yn colli y cawr yn y cefen ar gyfer y gêm bwysig na yn erbyn y Seintiau Newydd yr wythnos nesaf. A sôn am wythnos nesaf, sut wyt ti'n rhagweld pethau mynd? Lle ti esbonio fe i fi? Yr unig beth da ni'n gwybod ar ôl Pnawn 'ma yw bod y Bari'n saff o chweched y safle, ond allai unrhyw beth digwydd yr wythnos nesaf. Ac wrth gwrs heno, gêm gyfeillgar Cymru yn erbyn Mecsico. Sut ti'n gweld hon yn mynd yn sydyn? Ie, wel, cyfle i rhoi y goi i'r chweirydd sydd ddim yn dechrau fel arfer. Felly gweld sut garfan sydd gyda ni yw pwrpas y gêm heno, ond fydd hi'n achlysur wrth gwrs. Arddercho, diolch am dy gwmni di, Sion. Felly dyna ni, mae Caernarfon dal yn y ras. Cofiwch, gêm gyfeillgar Cymru heno yn erbyn Mecsico yn fyw o stadiwm Caerdydd. Ond o Gaernarfon, diolch fawr iawn i chi am wylio a daliwch i sgorio.